Siemanko, cześć, jest Znanek. Dzisiaj witam was na live'ie. Dokończa Darksiders 2, co ostatnio na live'ie miałem dokończyć. No i potem tam z chłopakami, z ekipą ciupnemy SFBF-a. Także zapraszam. Gra posiada autozapis. Dobra, spoko. O kurde. Kontynuuj. Zaś się ten filmik zaczyna. On tam ostatnio tłumaczył, bo głosu nie było. Ale chyba tego pominąć nie idzie. Idzie to pominąć. Dobra. Teraz go wyczaskamy, tego sam gościa jednego, co my mieli wyczaskać. O. Jak się waliło? Wow. Ładuj go tam. Oj. Ale mi wyczas. Trzeba go jednak ominąć. Oj. O, ja cię kręcę. Oj. Kocik, nie daj się. Ale mi życia dużo nie urosło. Siema Done, siema, witam cię, witam. Ach, kurde. Ładuj mu. O, ja cię kręcę, pokonał mnie. Ajajaj. Już dużo mu nie zostało, wkurzone. O fuck, mi też. Fuck, szybciej. What? O fuck. Oj. Niestety. Chyba to troszeczkę dłużej nam potrwa.
Dość od początku, ja pierdzielę. Go tu trzeba sposobem jakoś. Ajajaj. Ładuj mnie. No, opanuj to, Ginter. Konie. Ajajajajaj, Danek, łobuzie. Idziesz, unik. I teraz mu czaskej. Unik. Ach. Oj. Nie, teraz będzie gonił. O. Tris. Witam. Siemanko. No, ładuj w niego, bo już nie wiem co naciskać. No i dostał Tabirna. Troszeczkę nie rozumiem tej gry. Ale spoko. The uncountable worlds of our universe swirl in an endless abyss. Many worlds ravaged by time or conflict are swallowed by the abyss, returned to the nothingness from which they were formed. Tak, wiem Tomekiem, że jesteś. But others linger for eternity, on the brink of annihilation. Wiem Tomek, że jesteś i no tu to dokończa ta gra i zaraz tam wpadłem na imprezę, to pogramy sobie BF-a. And in the final moment of battle, death was banished to one such world.
in the autumn of its life, yet not far from the edge of darkness. Had death been sent to his doom? That answer would be found in the horseman's future and in his U past. ciebie też, Chris, dialogów nie słychać, a? No, u mnie też. Musiałem wczoraj interweniować. Cześć. Daremno gra, bo nie wiemy o co chodzi. Gody, oby czeski film, te gody mi, a ja godę ciebie. Co zaś się mamy prać? Ja pierdzielę. Siema Arel. Jak elo kolego po fachu? O co ci Arel chodzi? Kuźwa, co z tymi... Zaawansowałeś na wyższy poziom. Przy każdym awansie otrzymujesz punkty umiejętności służące do wzmocnienia postaci. Wciśnij Option, aby przejść do ekranu bohatera i wydać zdobyte punkty do... O, Arel zaś się kodami bawi. Arel, łobuzie. Dobrze. Options. Punkty umiejętności. Cięcie znikąd. Ale to nie wiem, mam naciśnąć OK albo co? Nie. Pewien opis, opisu nie idzie, OK. Kup. Kupimy. Dobrze. O, obejrzyj. I co to tam mam robić? Aha, przypisz. L1 i... Trójkąt może. Nie działa.
Czyli złote, ja. I co tu mu dali robić? Nie wiem. Na razie... Aha, tu zaś opcji nie ma. Tu jest mapa. To tam dupa mnie interesuje. Tu mam jakieś pierdoły. Co ty to robisz? Szczewiki tu mam jakieś. Makówy. Ach. Trochę myli mi się ta... No, tu nic więcej nie ma. Tu mam zdolności jakieś 2. A to czekaj, bo ja nie wiem, czy ja to... Mam to wzięte. Jak to mam nacić? A, mam. Aha, obejrzyj. Dobra, tu jest jakoś skrzynia. O! I po co ja to... Kurde, ze mnie też jest zgubtać. 9, no. Dobra. Też będziemy mieli mocniejsze, okej. Tu jeszcze jakieś pieroństwo leży. Co to leży? No tak, słaby. A ja coś z nim mogę sam pogadać z tym dziadem? Nie ma nic. Aha, i tu musiałby iść. Dobra. Jeszcze tu przejdziemy. A tak, co tam u was na czacie ludziska słychać? Jak tam zdrówko? Jak się czujecie? No też czasami da, ej. O, ja cię kręcę.
Aha, zaś. Zaraz to musiał wymyślać ten. Okej, cośmy kupili. No dobra. Nie wiem, do Kaja muszę iść? A, no fajnie, Dony, fajnie. To gratulacje. O, obejrz jako pani piękno. Aha, i to tu mam odblokowane, ja. Siemanko Anderson, 21, siemanko Pepis, siemanko, witam was. Rylu, ty też jestem Ryl pieruński, ty. To mam, to mam. Ciekawe, co mam teraz?
Spoko, spoko. Ja za chwilę i tak na BF-a. No, troszkę ogarnę se tego. Tej gry. Zobaczę, co tu wyjdzie. Jeszcze tutaj obejrzymy to. Ja, Quick Pull Zaro, idziemy na BF-a. Zaro, Ginter, idziemy na BF-a. O, obejrzyj. Ona ma jakieś doniczki. Łocie panie, ale to mu wielkie. Obejrzyj. Fajno przynajmniej wypadała, że jest ładny. Ja zaraz Quick Pull. Quick Pull, zorganizuj wjazd, to będziemy grać. Powiem. Idę, nie płakaj. Ja nie mam kasy na nic. O, ja cię kręcę. Quick Pull, Tomka M zaproś. Na imprezę, na pewno jeszcze z wami pogra, a ja wpadnę do was. Dobra. Quick Pull, łobuzie! Gdzie mu iść? Siema, witam cię serdecznie, cześć. Tyż też Jeryl. Fuck. Kurde, tu zaś ich przeskoki pierońskie. Chyba będzie trzeba skoczyć. Joanna, siema, Loko, siema, witaj. Dzięki za pozdro, dzięki. Dzięki. Rusek.
Dzięki za pozdro, trzymajcie. Pozdrowcie też Banboya. Znaczy on wie, że tam... Zaraz tam do was wpadnę, to sobie pogromę BFA. Co to jest? No też bych tak był zdziwiony patrząc na to. Kuba, hello, witam cię. Oh fuck. Czekaj, tu na mapie wyświeć zadania. Ognisty ogień. O kurczę, Tomek M. Ej, no nie rób tego. Tomek M. I ty z nami nie pogrosz, kurczę. Ej, no nie rób nam tego. No zaraz chłopaki wpadną. Tutaj no niech mi się za autozapis robi albo coś takiego i... Co tu dalej mam robić? Tutaj mam iść? Coś było. Jakoś... A, nie kupuję żadnych pierdół. Szkoda, Tomek. Kurde, szkoda. Może ci się to szybko zaktualizuje. Dobra, to mi się zapisało tutaj. Jeszcze jakiś kocik.
nie ma. Pepis, co palę? Moda? Nie wiem o co chodzi, Pepis. Dobra. Nic. A siema, Michał. Kurde, kupę lat, nareszcie żeś wpadnął. Siemanko, jak tam? No, ta gra ci powiem. Tak mało ogarnięty jesteś w to. Także możesz tam jakieś fajne rady, jak możesz, to możesz napisać, to bych się cieszył. Także... Także troszeczkę dzisiaj, że chcę pograł z padą, bo kurczę, ludzi wpierone. Aha, Pepis, chodzi ci o cygareta taką. O, czekaj. Coś takim tym. Że to nie jest zielone. Ale jaja. Obejrzyj. On tego nie wyłapuje, on to wyłapuje jako zielone. To jest ten, no, to jest mod, bo go mam od kilku dni. Wcześniej miałem jak zwykłego papierosa, ale mi się tam troszeczkę spieprzył. Także bawia się tym. Jakaś tu mi babka go dała, że jak to kupowałem, że tu idzie taki super dym, że to się tam fajnie kopci, a dupa prawda. Firma Tense. Ale niby pod Wolisza preferowano, także nie wiem. Ale ostatnio, bo miałem z tych starych olejków i babka go do, no 6 albo 4, żeby se wziął. Patrzę na nie, kurde, gdzie miał wcześniej 18, że jechał, nie? I jego to, dobra, dała mi to, nie? I wziąłek ta staro moja w lołek, nie? Tam chyba była 12 czy 11, teraz nie pamiętam dokładnie, nie? Jak ja się sztachnął, Boże święty. Ja myślę, że mi płuca wytargo. No. Także taką zabawkę mam. Na pewno to lepiej wygląda, jakbym miał peta w pysku i tak jechał, nie? Michał, a jak tam w robocie? Bo tu się kurde zaczyna Rail stream, bo Pepis też robi na grubie. Jeszcze, bo tu teraz nie przewina tego czatu, jeszcze tam pora osób robiło na ten. Zbieraj wszystko, co leci z tych potworów, później sprzedawaj u kupca, kupuj lepsze. I rękawice są lepsze jako druga broń? A to nie wiem, muszę to ogarnąć. Teraz Michał mi powiedz jedna rzecz. Jak z tej gry wyjść? Bo tu...
Że ja po prostu tak mam. Ja, Michał, na bobrek. Ja bym miał daleko, wiesz? Jaki... Dobra, sorry, wybaczcie mi. Ja jest po nockach, także... Zapomniałem jak się... A tu jest autozbieranie. A, dzięki. Czekaj, muszę mu tam One-Boyowi napisać. O kurde, tu się czat u niego posypał pierojsko. Aha, dobra. Co tu jeszcze mamy? A Michał, powiedz mi, ty też masz dialogi, czy nie? Kogo ma? Chyba nie. Dobra. No to jak mamy to fajnie tak zrobione, to ja uciekam. Mam to pozapisane. Ja na 0 chodzę, na 0. Na 24, tak jest, Michał. Dony, nie do końca. Nie do końca, bo to na przykład papieros może chemiczne. No nie aż tak do końca, bo tu masz gliceryna, coś tam. Ale ich jest na przykład 10. Nałóżmy 10 tych szkodliwych składników, a w papierosach masz tych substancji 200? No nie chcę teraz cyganić, nie chcę nikogo w błąd wprowadzać, ale jest dużo. No i masz substancje smoliste. Także no, wiesz co, jak już coś mam nauk, no to kurde... Ale wiesz... Lepsze chyba to. Co teraz? Aha, co Michał robił? No, kotwienie mamy. Też mamy kotwienie i mamy też... SV-y, to zawsze było, nie? Teraz jeszcze na chodniku B11 robimy. Wczoraj tam byłem. Także leci wszystko. Leci jak w kabareciku. No, dowum. Dowum. Nie wiem, czy tam ekipa, czy tam z zrywu chłopaki pykają, czy nie. Trzeba obejrzeć. Bo wiem, że się chłopaki zgadywali, żeby na BF-a iść. Dobra. I tak bych prawdopodobnie musiał pada sobie zmienić.
Aha, no to... I co, Michał, fajna robota? Podoba ci się? Ty właściwie na tym bobrek masz blisko, nie? Dobra. Mikrofon został podłączony, plus 18 świeci, także możemy spokojnie grać. Aktualizacja. I po aktualizacji. Dony, słuchaj. Fajnie by było, wiesz, fajnie by było to rzucić i w ogóle. Ale... Kurde... I jak rozumiesz, łaża na ten... To, znaczy do roboty jak łaża, wszyscy kurzą, w domu u mnie kurzą. Jedynie u mojej nie kurzą. Ja się znerwuję, a to sobie muszę zakurzyć. No, nie ma to takie... Nie ma to tak hop-siup. Ja, Michał, to na pewno, nie ma to... Niebo a ziemia. O, tu ekipa gra. Do zrywu wleza. A co Tomek? Jakie 71? Nie, Pepis, moja nie kurzy. Moja jest przeciwna tym, ryczy po mnie, że kurza. Pierońsko ryczy. Czy że kurza. Już tak troszeczkę się uciszyła, Padeł. Chcesz, to se kurz twoje zdrowie, no ale... Ale jednak... Wolałabym, żeby nie kurzył. A ja tak przez głupota zaczął kurzyć. Chodził jak do zawodówki i się śmiał jak w ogóle... Co, kurzycie i... Co, nie umiecie tego ciepnąć, nie? Ty nie kurzysz, ty ani żeś nie umiesz tak, bo ja nie kurzył, nie? Dawaj fajka, nie? Całe, że im wysztachał od razu, nie? Jak się to godo. I wszyscy tak otrzynamy, nie? No ale to jeszcze nie był taki moment. Potem na praktykach, że był, że taki moment, bo była paczka jedna na tydzień, jedna na 3 dni, no i już potem poleciało, nie? Ty tak kusisz na tym bobrek, pierońsko kusisz. Tomek, to jak ci zostało do pobrania, weź, zrestartuj konsola i spróbuj ponownie. To powinno ci pomóc, bo to jest za długi czas. Ja no w robocie wytrzymia, to tam nie ma problem. Jada, ta jest tabaka, tabaką se sztupna, to nie ma problem. Ale przychodzi taki coś, że to po prostu z nudów, nie? A jak... Jakbych na przykład nie kurzył, powiem to po sobie, że po 3 dniach, czy nie po 3 dniach, po jednym dniu bych nie kurzył, za mało bych miał tej nikotyny, to się taki drażliwy robię, nerwowy. Nie. Czat wolno nie działo wolno. Strumek jest później, wiesz? Jest opóźnienie jakieś 20-30 sekund na strumyku.
Jest to spowodowane tym, że aktualnie streamuję na 4 platformach: Twitch, Mixer, Smashcast i YouTube. Ale to jest bez sensu, bo Twitch, Mixer i Smashcast tam nic nie mam. Tam w ogóle widzów nie mam. Także prawdopodobnie od jutra, od przyszłego tygodnia może wyłącza to po prostu te restream i będę tylko na YouTubie ciągnął, bo to nie ma sensu. Tylko na YouTubie jest to przerąbane, że ten podgląd i jest to troszeczkę takie głupie. Nie umiem sobie potem tutaj na tym monitorze, bo tu mam z boku monitor. Z tej strony tu mam Chrome, a tu mam laptopa. Czasem też widzicie, że patrzę w ta strona. I tutaj właśnie na tym monitorze mam mało miejsca. Znaczy mały on jest, to jest kwadrat 21 chyba. Albo 20. 17 może. Coś takiego. Audition tu jest. Zapis Chinar. No widzisz, Chinaros. O, przed chwilą było 10 osób na strumyku, a 8 pokazuje mi, coś mi się tutaj zbugowało. Okej, ta myszka. Cel alfa przejęty. Zaś to muszę odświeżyć. O, teraz się to odświeżę. Dobra. A, to jest ta nowa mapka, ja. Tracimy cel Brawo. Czy wypłaty się poprawiły u mnie? No, powiedzmy. Peter, łobuzie jeden. Mnie świnia ubył. Czekaj, tego też ubija. Obejrzę. Zaś, Weaver! Kuźwa! Oni już to mają opanowane, bo już trochę dłużej grali. Proszę, apteczka dla ciebie. Oni już troszeczkę dłużej grali. Dali granat! Kuźwa! Spoko, Michał. Wpadnij zaś kiedyś coś tam pogodomy. Albo jakoś gra razem zagromy, to będzie ciekawi. Więc na tym pogodomy, na imprezie. Dzięki, że wpadłeś. Trzymaj się tam, powodzenia na szychcie spokojnej. Żebyś się nie narobił. Straciliśmy cel Charlie. Przejęliśmy wszystkie cele. Weź apteczkę. Dziękuję. Wygrywamy. Ja zaś jakaś wleza, to mnie uszczelą. A na A są. Straciliśmy cel Brawo. O, jeżeli... Aha, mnie tu przerzuciło do nich. Przejęliśmy cel. Aha. Takie buty. Kontrolujemy wszystkie cele.
Przejdziemy do nich na imprezę, obejrzymy. Tiger 8/8 Yankees. Aha, dobra. A kto tam jest? Ciekawy. Cała ekipa. Mhm. No to spoko. Zrobiłem to troszeczkę inaczej. Zrobiłem to tak. Siemanko, cześć. O, No, siemanko. No, Danek, witam co was to? cały stream. Tak, a propos. Słuchaj, bo widzę, że gracie w BF-a. To wpadnijcie, No. bo tu ekipa gro-zryw. Nie wiem, czy z nimi grocie. Na czym oni No, grają tam? wpadnij, bo ja też tutaj jest na tej mapce. Bo my sobie razem przynajmniej godali i grali. Na twoją imprezę? Znaczy nie, na tej co jest... Jakby to powiedzieć. Wy razem z nimi grocie na tej samej mapie, czy nie? O to mi chodziło. Nie, bo oni grają na dominacji chyba, wiesz? Z tego co widziałem. A my tu na podboju walczymy na razie. Aha. A ty tam gdzie wchodzisz? Na No, dominację no. do nich? No dobra, to my tak tutaj skończymy, jak dojdziemy Dobra, jakoś spoko. tam. Do was dobijemy. Bo tu te nowe mapki są, także... O, też ciekawie to wygląda. Znaczy, wiesz co, ile pograłeś na tej jednej nowej mapce? 5-10 minut. Aha. 5 minut. O, Darek! Widzisz, A żeś kurwa uciekał na lewo i na prawo, no. ale razem się zabiliśmy, nie? No. Nie mówię, kurwa, kto mi tu kuca, kto mi uciekał w lewo i w prawo, kurde, a to Darek. No mogłem się od razu domyśleć, bo mało kto tak zwinnie jak tygrys spierdala przed strzałami. Kontrolujemy wszystkie cele. Aj! Kurwa, tam stał z tym karabinem. Jankes! Hałas wyjda! A tu mnie Audition cyknął. O, to jest łobuz hachar pierański. Co tam Manek słychać? A, po leku wyżako robota, strumyk leci. Także... Mhm. No widziałem tam walczyć. No, grałem w ten Dark Side... Side? Czy jak się to... Ty, kurczę, nie mogliby jakichś No i jak normalnych polskich nazwów wymyślić po tym, że człowiek język łamie. Audition, łobuzie! Tracimy cel alfa. Nie ma, że strzelba, kurwa. ty wiesz co, Daniel, to choć wyjdziemy, może i do nich dołączymy. Podaj chociaż jeszcze jednego zabiję. O, korki tacze 84. Dobra, niech już będzie to 6 do 6. Do 16, kurde. To wyjdziemy stąd. Ja też wychodzę. O, kurde. Jak tam Manek? Choinkę A, masz? gdzie tam? Gdzie tam choinka? Kontrolę nad celem alfa. Jeszcze nie? Jeszcze nie mam. W sumie ja też nie. Straciliśmy cel alfa.
Nie, tak gdzieś później. Mi się wydaje. Jeszcze kurde, nie mam głowy na, na choinka czy prezenty świąteczne. Ja muszę Przejęliśmy cel Bravo. w tym tygodniu mam pewną sprawę ważną do załatwienia i potem nie wiem, czy jeszcze w tym tygodniu jeszcze jedna sprawa będę załatwiał z prywatnych spraw. Jesteś Pamiętam, Darek? że się powinno, no powinno by się wyświetlić. Jeb mnie. To wyświetliło, ale przed chwilą mnie wywaliło z serwera. No spróbuj jeszcze raz. No to rzecz sprawdzę. O, ktoś mnie podniósł, dzięki. Kolejka. Masz apteczkę! Przejęliśmy wszystkie cele. Straciliśmy cel Charlie. Ja miał mu pisać na Skype'ie? Bepis, nic nie wiem. Co bym miał jak pisać na Skype'ie? Bepis, pisz, bo ja nie mam podsłuchu puszczonego ze streama, także nie wiem. Patrzeć ci te rany? Tu z chłopakami, grom z ekipą. Kontrolujemy wszystkie cele. Apteczkę dla ciebie! Połowa bitwy za nami. Mamy przewagę. On dołączyć do niego. O. Alfa operacyjna. Apteczka! Użyj jej! Chwilę mogę sobie poczekać. Tracimy cel Charlie. Teraz to było genialne. No wiesz co, Darek muszę chyba wyłączę na chwilę, zniknę, wyłączę i włączę jeszcze raz, bo coś mi nie trybi. No, coś nie trybi. Zaraz może się dołączy. Czekajcie chwilę, ja muszę to inaczej troszeczkę. O fuck, ale żeś teraz poprawił se. Straciliśmy cel Bravo. Tak, tak. Przejęliśmy cel Alfa. Przejęliśmy cel Charlie. O, może teraz.
Darek, właśnie, mam do ciebie pytanie, bo miałem ci się pytać Mhm. ogólnie. Bo tutaj Richard chce te halogeny, ale żeby były z taką nie włącznik ani ściemniacz światła, tylko żeby była taka centralka, żeby nawet mógł ze smartfona sobie tym kontrolować te Przejęliśmy światła. wszystkie cele. Jest to, są jakieś tam wyłączniki i one mają sterowniki pod sobą. No właśnie. A nie orientujesz się, Cel Kira, Charlie ile to utracony. może w Polsce kosztować? Nie, ciężko mi powiedzieć, wiesz. Ale na necie jakbyś cisnął, to jeszcze coś tam znajdziesz na pewno, wiesz? Mhm, no właśnie tak właśnie patrzyłem, bo mówił, że tutaj to jest dosyć drogie, a chce właśnie takie wszędzie praktycznie. No i wiesz, zawsze można sobie dorobić jeszcze dodatkowo, nie? Straciliśmy cel Alfa. Ile tam Darek zostało do końca? Zaraz ci powiem, bo się kombinuję. Aha. No, już niedużo. No to może raczej nie zdąży nawet dojść. Cały czas w kolejce jestem, a widziałem, że tam pełno jest. Który to w kolejce? No cały czas pierwszy niby, mam jedynkę w nawiasie, ale... Nie, to szybko będzie. Kaj, oni się tu strzelają, bo już nie wiem. No nic nie słyszałem. Pepis, nic nie słyszałem. I teraz nie wiem, czy mam tylko dołączyć do tego, czy... Tracimy cel Alfa. Ajajajajaj. Ajajajajaj. A co tam u was, chłopaki, słychać, bo nic nie mówicie? Mnie się wypytaliście, a wy nie mówicie. Cel Charlie przejęty. Kula się do przodu, stara bida. Niedługo święta. Tomek, mówię ci Dzieciaki ćwiczą o prezenty. Czekaj, no odpowiem mu tu na ten. No. Tomek M, godą ci, zrestartuj internet. 65 minut na aktualizacja. To chłopie, co ci się całe BF ściągo? Albo całe serwery ściągasz. Ale ja też tak Ale chłopie, miałem. to tak nie może być. No, tyle, że ja wczoraj Darek ściągałem tutaj na Wi-Fi, nie na telefonie, nie? Też mi wolniej szło, bo to chyba było 6 giga, 6,5 chyba giga map, a ja mam dzienny limit 5 giga. Pepis mam tam dawać, kurde, nie wiem. Aj, Johnny. Czekaj, pogrom z nimi jeszcze chwila, znaczy pogrom. Oni co tam sami grają na... Jebnie czymś. Kurde. Kontrolujemy wszystkie cele. To poleciało. Siema Dawid, siema, witam cię serdecznie. Cel Bravo utracony.
Audition! Aj, Audition, zobacz też. Kurde, co to jest za menda? Ty powiedzcie mi, kopy, jest to możliwe, żeby się pad wyrobił? Aż tak? Pewnie, czemu nie? Jak ty tam tyle pykasz? No nie, no. Gałki nie wytrzymują. Nie aż tyle, żeby pykał, ale kurde. Nanek, kiedy co nie włączy YouTube'a, to jesteś. Coś tam pykasz, także wiesz. Aha. No co? Strzelanki to chyba wszystkie prawie. No. Wiesz, jak jest czas, to się też trzeba pograć. Teraz mi wzrosły obowiązki, także... Ale to ten... Potomstwo? Nie, czy- nie, nie. No ja, w pewnym znaczeniu ja, ale wujkiem zostałem. O, Aha. No. to gratulacje. A, dziękuję. No, I gratulacje. od soboty będę chrzestnym. Także... Ła, no to już Także wiadomo, donacje się będą nie, musiały no to- sypać. No nie ma chuja. No. Wujem został. No. Pepis, ja nie wiem. A to na impreza do niego wpaść, czy co, Pepis? No Darek, a to jest ten słynny Nanek, co ci tak apteczkę rzucił i cię Tak. wypychał zawsze do przodu, bo lepiej Tak. strzelasz? Tak, tak. Tam. No to byłem ja. Ja mu zawsze, no, apteczki rzucał i... A nie, poważnie. To było niemożliwe. Ja wyskoczył... Nie wiem, za budynku wyszło jak dób leża. On wychodził, dób oni leżą. No stary, mnie już to normalnie... Dawid, dzięki za A grę. Darek to już tak ma. A to czy Tiger masz wpisane, a Darek imię? Znaczy no, No. no To tak zostało jeszcze kiedyś od PC-ta, wiesz? Jak grałem więcej w Kala na PC się grało. Mhm. Tak zostało. Chodź tu, Temendo. Viver! Kurwa, mam cię. A zaś mnie Audition udupił. Ja pierdzielę. I quit fall. Tracimy aj. Audition zaś. Kurde, mogłem to rzucić tu bliżej. Pały śmiertelne jedne takie. Uwaga, hopy, będzie widz. Dowej, Pepis, dowej. Ja. Przychodzi doktor, przychodzi hop do doktora i go jajca bolą. Panie doktorze. Worek mnie boli. A moż nowy? Jakbych miał nowy, to bych sam nie przyłaził. Naj, tak od tyłu. Pepis napisał, czy my słyszeli jak Chuck Norris rzucił granat, zabił 30 hopów, a potem granat wybuchł. Straciliśmy cel Charlie. Kurna, quit fall. Ka on był? Gdzieś na Patrzę prawej ci stronie te przy rany. murku czai. Granat, poszedł, uwaga na głowę! Tracimy kontrolę nad celem Alfa. A potem granat wybuchł. Naj. Mam cię audition. To.
O, tych kurwa granatów. Oj! Deszcz granatów? No, same kurde musztardówki. A normalnie kocham te musztardówki tak jak strzelby. Gdzie... Straciliśmy cel Bravo. Dali pisze. Padł to jest nic, potem przyleciało jeszcze 15 chłopa, a zabił ich 2 strzałami. Z tego pierwszy był ostrzegawczy. To jest przepieron. Dobra. Pierwszy ostrzegawczy. Z tego pierwszy był ostrzegawczy. No nie, Szymia sobie wtedy. Jakieś ślepoki jeszcze były. Ranili cię, zajmę się tym. Co mi się tu... Gdzie on tam skitrany? Kurde, o quick pull, ty pało, szpytno. Tracimy cel Alfa. Dobra, B przejęte. Granaty mi się skończyły. Aj! Czemu oni zawsze biegają po dwóch? No, zrób tak gra, że oni lecą całą ekipą. Słyszysz? Pisze Dali. Potem przybiegło 30 i Chuck Norris ich otoczył. Siema Nonek, witam panów. Nie ma masakra. No, Siemka. Jak tam zdrówko? Jakoś się żyje. Trzymaj apteczkę! Średnio, ale idzie. Dawno, żebym cię nie słyszał. No widzisz. Zawsze godzina 21, to dopiero odpalasz grę. Tracimy cel Charlie. Kurde, i go granat nie zabije. No co to za... Łazi miech. Cel A na Charlie jakim ty utracony. serwerze grosz? No tu z chłopcami. Ale ja cisnę zaraz na ten. Na co? No do banboja pyknąć. Ciul mnie, Kijów. Przeciwnik kontroluje wszystkie cele. jak za plecami, jak, skąd? O kurwa, z każdej strony. Leni. No kurde! A to słyszałem jak Pepis. Orle. Tracimy cel Bravo. Mam cię kurwa. Kurwa, jeszcze jakiś medyk? Ja zaraz będę. Kurde, Kijów, szmato. Aj! Wróg kontroluje wszystkie cele. Te, powiedzcie mi, kaj tu jest w tym sterowaniu? Opcje sterowanie. Normalnie jak lotą, żeby obroty były normalne. Drążek, pojazdy. No. Kurde, nie zdążyłem obrócić. Hmm. Bierzmy to A, panowie, bierzmy to A. No, dobra, jestem. jest. Uważaj, Darek, bo Jan tam jest lecą dzwonkiem. od B. Od B, 17 to biegną. No, medyk. Kurwa, nie wiem gdzie jesteś, bo nie mam ciebie w drużynie. A, Nanek, jesteś medykiem. Ale gdzieś No z dobra, górki wezmę leci. i ja. Si należy. No, Kurde, mać. Jankes. Chcesz, żebym cię opatrzył? Kurde, nie mam granatu. Nie, no nie jedzie. Czekaj, ja cię podniosę.
Ilu was tu kurde Stigma i jest? Audition leży. Uważaj. Plecy masz na lemi na plecach. Już nie żyje. Możesz mi... A, nie możesz mi Nie podnieść. mogę. Czekajcie, ja zaraz tu podejdę pod to. Bitwy za nami. Wróg ma przewagę. Muszę pewno operacja zrobić. Cel alfa utracony. Kur... Się ustawią w 5. Jeden za drugim. No, Weź tu leciał. Kurde, korytem. Kurde, no, kontrol. Olej. Na co poszli, na B czy na A? Na B. Na B jest cała, ale z A leci dwóch, jeden... Nie, lecą z A na C. Czyli do mnie tu. Dwóch widziałem zaznaczonych. Kurna mać. Co za... Banda jełopów. Ja pierdzielę, ale mi przyszło. Kurwa skak... Straciliśmy cel Charlie. No ładne, kochanie, to kupiłaś ładne. A jak tam paznokcie... Cel alfa. Co jest? Jak tam paznokcie Marki wyszły? Łe, jest tak zadowolona, mówi, wali w klawiaturę, aż miło, nic jej nie odpękło nawet. Kurde, mi ten mikrofon furło. Tylko żeby klawiatura jej nie popękała czas. No. Teraz lecą wszyscy na... Kontrolę nad celem. A czemu nas jest ino dwóch w drużynie? Co to jest grane? Skąd ja mam to wiedzieć? Może dlatego, że masz zablokowaną drużynę, co? A to jak ty doszedłeś do tego? Ja jestem tak jakby z tą w imprezie i jak dołączałem, to mogłem dołączyć. Aha. To automatycznie mnie dorzuciło. A to czemu żaden nie go dał? No macie kutki pozakładane, panowie, obydwoje. Czy nanek Czy ja nie mam Nanek. Nanek ma. No, Ma Nanek jest dowódcą. O, dobra. Ale Nanek jest słabym dowódcą, bo nie oznacza. A po co mam oznaczać? Po to, żeby miał więcej Dobra. punktów. Apteczkę dla ciebie! Janka dostaje kostkę i padł. Ja pierdzielę, Paula mnie zabija, no. Czekaj, jak się to zaś oznaczało? Wchodzisz w drużyny i no już odznaczone jest. A, celujesz i R1. Tak mi zaznaczył przeciwnik, ale na flagę musisz, nie? Dób mnie quick pull. Ej, świnia. Cel Charlie utracony. Ja pierdziałem Sina z chrzani. Z pistoletu go powaliłem, jak do mnie strzelał. No. Ciul mnie strzela. Audition do nas dołącza, obejrzyj. A Audition był w przeciwnej drużynie, bo ja go zabiłem. No. Przecież... Tiger, czekaj! Dźwigna cię, stój! Stój! Dobra, leżę. A. Uważaj tam żerno jakiegoś. Ach, kuźwa. Dobra, biorę medyka i coś na dłuższy dystans. Dobra. No szturmówką ciężko tutaj się gra. No, szturmowcem tak, najlepiej to mi się gra wsparciem. I medykiem tutaj na tych mapach. Właśnie zauważyłem, że większość przeciwników to kurde... Wszystko to wsparciuchy. Rzucam granat!
Bo tu można fajnie się skryć, a jak jesteś medykiem, to rzucasz sobie zaraz apteczkę i... Mi leżysz. Kurde, nie umiałem w nic Teraz wycelować, do zostawiam. cholery Poczekaj. jasnej. Czekaj na Nick. Za późno. No, Zabiłem synek. Uważaj, quick pull, plecy, quick pull, plecy, quick pull. Kurw. Nie na Kurde. przodzie, zabił przede mną, typu, bo ja Z drugiej amunicję. miałem strony. no i kurde, znowu lewy mi wyskoczył z tym Tracimy wsparciem. kontrolę nad celem Brawo. Nie, ale chyba z 3, 4 albo 5 może nawet leciało na B. Przeciwnik Kurw. kontroluje wszystkie cele. Skąd oni Zapis. są, banda Nanek, tyli? daj suba, na razie mam. Co masz przy... Ale jakiego suba? Nie wiem o co chodzi. Ciebie mam dać subskrypcja? No w ogóle. Jemu, żebyś dał suba. Prosi cię o to. Ale jeśli jesteś chamskim youtuberem, to mu nie dasz suba. No. Nie no. Nie, bo jak ty mu dasz suba, to wszystko cię będzie wyświetlało, że tego masz w subskrypcjach i będą uznawali, że to jest warty kanał wart uwagi. No. Dony. Why? O, podszkoliłeś English. Kurde, Peter! Pieronie jadan. Pionie. Pieronie siałczysty. Ognisty. Kurde, jak jeszcze by umiał fajnie ogniste. wycelować. Przejęliśmy czyste. cel Brawo. Pierony ogniste. Ja, dobra, Pepis, to dom ci, nie ma problemu. O, Będzie cholera. chwila przerwy, to ci dom. Ale mnie go zdjąłem, hehe. Nie tym razem, Dony, nie tym razem. Dony pomylony. Panowie, zapraszam na C. Apteczka, użyj jej! Rzucam granat! Przejęliśmy cel Charlie. Tiger, a jakim ty cudem No. się No zrobiłeś? przecież to jest jakaś kpina. Zrobiłeś dowódcą drużyny? Wydymał cię, bo Nie oznacza. zaznaczałeś. Nie I cię zaznaczałeś wkurzył. i poprosiłem raz o rozkaz. Nie zaznaczyłeś znowu i to zmieniło, wiesz? Aha, no to spoko. Kontrolujemy Po wszystkie prostu miał cele. cię dość. Gra powiedziała nie, koniec. Niech zakończy swój żywot. Straciliśmy cel Brawo. No tak z prawej twojej. Kurde, Czekajcie pany. Oj, fuck, żebym się wpieprzył, poczekajcie. Masakra, uważaj tam. Na dole jest jeden i po prawej też był jeden. Czekajcie chwilę. Ach! Face. Pal. Ja pierdzie, strzeliłem, tak głupio się wychyliłem. Wow, a u kogo to? Odliw, czekaj. Nic, Dobra, za mocny, odliczę koło. dusza się. Kurde, Dony. A mać, Cel banda Charlie utracony. hamów. Nanek, to u ciebie tak można trochę niecenzuralne słowa, czy Ja najwyżej oddasz kanał. jak to ci oddam kanał? Mój, chyba cię głupia, czy ty? Ja mam tam całe 61 subskrypcja. Uważaj, bo granat leci w mojej stronie. O, Jeb mnie, nie podnieś, już nie mogę. kuźwie, mać. Czemu to tak zawsze się kończy? Jak ginę, to i ty giniesz, a jak ty giniesz, to i ja ginę. Tracimy cel Alfa. O. Skypeak. Ja, czekajcie. Ale mnie nie będzie słychać. Na mnie chuj szczeli, no. Cel Charlie przejęty. Ktoś tego nie wyłączy. No, No kurwa, no nie. Jakby co to pany, sorry za niecenzuralne słowa, ale to już taki jestem. Się denerwuję. Świętoszku tutaj nie ma, także na luzie. Cel Brawo przejęty. Mam nadzieję, że nikogo to nie urazi, bo bywały osoby, które to uraziło.
Trzeba się Z mojej ograniczyć. strony nie masz się czego obawiać. Przejęliśmy No, cel. to dzięki. Czekaj. O. Przytrafiło wam się z Nankiem kiedyś coś takiego, że gracie sobie na przykład z nim mecz czy coś i nagle go nie słychać, potem okazuje się na kolejny dzień, że on zasnął? Nie. Nie, tak nie było. Było raz tak, było Nie, coś nie. takiego albo coś podobnego. To nie ja. Tak, bo ty żeś nagle przestał grać, patrzymy, a ty w ogóle wywaliło cię z serwera i kurna piszemy do ciebie, a ty na drugi dzień zasnąłem, no. Nie, no to... Paulinka, Paula, przepraszam. Ej, to teraz uważajcie. Beton. Bo teraz w tym nie momencie będziemy próba robić. Tak, będę z wami na imprezie godał. Z Banboyem na Tego nie będzie jego słychać. imprezie. Aha. I obejrzymy, co z tego będzie. A w międzyczasie będzie obrabiał swoją. Mhm. I jeszcze będzie grał na konsoli. No, halo, słychać mnie? Kurde. No my też Ej, ale czujcie ten motyw teraz. Tak, stream jest, impreza Wiem. na PS4, tu na drugim Wiem. słuchawce mam impreza i na drugiej słuchawce mam ciebie. No to teraz mam podzielną uwagę jak pieron. Dobra, to teraz chłopaki, uzbrójcie się w cierpliwość, bo będzie ignorował połowę słów, które do niego mówicie. Ja już się przyzwyczaiłem. Aha, Mówiłem? to dzięki, znaczy Tak, wiesz... Jaro, oznaczysz szybko A? Czekaj, Dawaj no może z szybko A, kamerką miał szybko, taki szybko, problem, szybko. że nie działa. Bo jeszcze nie było w grze. Aj, dobra, Aj. to trudno. Przejęliśmy cel. To dawaj kolejny. B właśnie. Ja raz na dominacji chciałem biegnąć na E, więc wiecie. To boi, że to stało. No bo graliśmy, była taka faza, że graliśmy przez 2 miesiące Haha! tylko te podboje i nagle BUM! Gramy Kurde. dominację i wiesz, wszyscy na E. W ogóle nam punktów zazwyczaj brakło, nie? Że gdzie są punkty? Że mapy się zlagowały czy coś. Że ci panowie gadą. A ja mam po polsku. Kurcze, Przejęliśmy cel. skąd to? Kajto. Ale nie! Aha! Jaki banan. Ja masakra podnoszę spokojnie. O kurde, sorry, ja A pierdzielę. to czekaj. Sorry, To wiem. muszę poćwiczyć, bo Ja dawno że nie śpiewał. odzwyczaiłem się. Straciliśmy cel, brawo. Ciągle teraz GTS i tak już trzymam, bo trzymam. Albo kod. Dobra. W kodzie nie można podnosić. Tak, tam dzisiaj po prostu na się dole klika. jakby na szychta to będę ćwiczył. No. Tak. O kurde, Co? Sinę podniosłem, sorry chłopak. A Sina do nas dołączył chyba, nie? No, po naszej stronie są w ogóle. Przejęliśmy cel Charlie. Sika Muraka. Ojej. Co za typ? Kto tam leży? O, Lemi. Zaraz go podniosę. A ten cowboy z nami często gra, nie? Też go tam często mówi. Nie wiem, nie rozumiem ludzi, którzy w ogóle nie podnoszą mając medyka. To tak mnie irytuje. Apteczkę dla ciebie! No, to jest wkurzające, nie? A nie wiesz, przy tobie stoi w ogóle. Ta, nad tobą mi kurna ma 0 Albo metrów do biegnie, ciebie. biegnie w twoim kierunku, czekasz, przebiegnie, poleci dalej, no. Ta, to tak irytuje. O, ciekawe czy mnie beton podniesie ma 20 metrów. Ja To pierdzielę, nie beton. szczimia, 2 imprezy na 2 Na 2 ucha. na 2 ucha. Cel brawo przejęty. Kur...
trochę. Panie, jest was trzech, ciekawie co. Dawaj. O, Tiger, nice. Uważaj, bo tutaj już strzelają w moją stronę od razu. Uff! No, to znowu. Oni jak się pokrywają w tej trawie, to ich nie widać w ogóle. Powinna być możliwość wyłącz detale. Jak kot w nocy, czarny. Wyłącz trawę. No, sama siatka graficzna. Ale powiem ci, że to by była bardzo dobra rzecz. No Bo i zobacz, wszyscy wszystkich widzą. tak od boku, Dareczku, tak od A boku. ty nie jesteś z nami już kolego? No nie, kurde, Banboy, przerzuciło a was na jak, tamtą słyszysz, stronę. a ja jak myślisz, jak jestem kota widać w nocy? Wracaj na pole walki. Pod kołami. Życie. Bywa. Fuck, plecy, Wymieniło. plecy, plecy. No nie mogę, Peter się Ja- obrazi. No w ogóle teraz Nanek to się stał taki trochę dwulicowy, bo z jednej strony zryw, a z drugiej strony bandboysko. Banboy, przecież tu teraz na drugiej imprezie mi do ucha jednego cisną. Nanek się zrobił dwulicowy, bo tu niby, wiesz, ekipa zryw, a tu teraz Banboyem przyjmie. Teraz to przed chwilą mi padło. Kurde, musztardówka. O, Darek, wiem punktu za Takich ciebie. tekstów Co? to jeszcze nie słyszałem, nie? Takie Nie, ze przejście swoi tak się ustawia. transfer szykuje, Ryl. czy jak? Straciliśmy cel alfa. Janek, a to jakiś transfer się szykuje, czy coś? Nie. Teraz się pytają, czy jakiś transfer się szykuje. Nie. Wiesz, na razie to musi się wkupić w łaski, nie? I dopiero, wiesz, będzie miał ustawioną pozycję, tam, wiesz... taki generał, podporucznik, nie? No. Albo porucznik, wiesz. Cel brawo. Tam musi Nie, się nie, na ustawić imprezie- najpierw chłopak, bo Czekaj, wiesz, ile nas jest tutaj na tu imprezie? jest ustawiony, No, a nie wiadomo czterech jak nas tam jest na będzie, nie? Jak imprezie. się ustawi, to pewnie ucieknie. Jak zawsze. No tak. On taki jest, mówię wam, pany. On już 5 razy zmieniał No. team. A, I 5 razy do zrywu dołączał, bo nigdzie go nie chcieli. Zawsze go wyrzucali. Masakra. Idziecie na gołębia. Na gołębie? No, Czekaj, jak znajdę na no podwórku Banboy kilka zapraszał to was na ci gołębia. Jesteś ranny? Połatam cię. dam. Teraz gram. Powiedzmy, że jak mi się znudzi, to dołączę. To niech dołączy do imprezy, a nie jak dzik. Będzie tylko z tobą gadał. To jest taki mafioza trochę. Banboy, chłopaki Aha. go dają, żebyś wpadł do nas na imprezę. Chyba, że on tam ma tych swoich ustawionych. tych Aha, na opłaconych Skype'ie. przyjaciół. No dobra. Płacony przyjaciel. Sztuczny tłum, tak? No. A tak właściwie to któryś z was jest jeszcze ze Śląska? Bo tak mi trochę śląskim podjeżdża. Tracimy cel alfa. Nie. My typowo Bo ja to się od- ja się- w LKP. O, Cel ja się od Nanka zaczynam uczyć, kurwa. Zależało mi się. Tak mi już to wchodzi. Chłopcy myśli, że Dawid, będzie sobie robił ostatnio pewne. nauczycielka mnie w ogóle nie rozumiała z polskiego, nie? Wydało. No ja już prawie jedynkę Co? dostałem za to, że bo zaciągałem loko nie ma, śląskim, koda nie? jeszcze. I jeszcze. Coś tam po śląsku zacząłem jej gadać. Poczekajmy. Ona w Nie ogóle lubi kompletnie czasu, nie tak. wiedziała o co chodzi, nie? Za jedynkę Ja jestem spod Warszawy. A, wiesz, u nas to nie jest takie normalne. Cel brawo przejęty. Ale może być Wiesz, temu. chciałem jedynkę stawiać, bo myślałem, że sobie... Ślązaki gadają w Warszawie, to jedyne co mogą spotkać to zabłąkanego kurwa związkowca. Wiesz, prawie jedynkę dostałem, bo myślałem, że sobie jaja z niej robię, nie? No i coś tam po śląsku mówię. Choć się mnie coś spytała, jak No miał być definicję czy burrito, coś, no to ale ja dobrze, tam... że chłopakom cię jakoś trochę odwidziałem, tam bo mi to weszło dzieciaki już w wybierają nawyk. nazwę. To był zaraz początek roku szkolnego. A całe wakacje żeśmy za pół grali. Kurde.
Co dzięki z Nankiem gadać, to idzie gadać jak on. To wchodzi w krew, nie? No. O kurde. Hejta, hopy i tak dalej. Ale mnie tam nie ma jeszcze. Ty ciulu. Charlie. No ty Czemu ciulu, mogę... dźwignie. Czekajcie. Banboy, Miałeś... miałeś kiedyś taki moment, że ściągałeś aktualizacja do BF-a i trwała ci 75 minut. Nie. Tu taki Nie, mój... no, Ja moje- tak miałem. Przy moim internecie ostatnio jest bardzo dobrze. Ale aktualizacja z miała 20 giga. Z czasami pobierania. Aha, 20... No tu mi mówią na drugosławka, że 20 giga miała aktualizacja, no ale spoko mi się w... 6? Ale nie, bo ja miałem coś takiego, że ja z płyty to ogarniałem. To nie jest ta Chyba, że ta na aktualizacja, PC było tylko kiedykolwiek ja to Na miałem. PC też było 6. I jak miałem No. na płytce jeszcze, I ten... Chyba. Ale to jest nic, nie? Było 20 parę 75 giga. minut. Godomu wyłącz konsola, włącz na nowo, będzie ci to dawać. Przejęliśmy cel Charlie. No ale... Już sam lecą krowy i inne byki. A to oni pobierają teraz? No, No niech weźmie, niech taki przetestuje Tomek sieć pobiera, wiesz? w co ustawieniach. Co ze mną gro. I czeka. Siedzi na live i... Jeśli jest na imprezie, to naprawdę będzie mu gorzej szło. w ogóle pan- Nie, on jest ino na live. Aha, Ale to też mi może coś Zaczyna tam... mi się przypominać taka historia o jednym Tomaszku. Jak się co przypomni, to wam opowiem. 144, bo tu łączek tak nie ma. Wiedziałem, że za mną pobiegnie. Nie ma różnicy. Tak brałem. No u mnie akurat różnicy raczej nie będzie, bo co to jest? HD, 60 klatek niby, to wiesz. Nie, ale naprawdę, wyłączyć konsolę, Natek musi zainwestować w tego, tryb czuwania w nową włączyć, nagrywarkę. z Kupi ustawionym sobie pod dostępem do choinkę, sieci da z trybie tysiaczka, czuwania bo taka fajna i się jest, szybciej taka, pobiera kup sobie, podobno. mówię ci. Ale to kup też zależy od sobie tego, jaki ma internet, tak? Avermedia Live Gamer Portable 2 4K. Kosztuje tylko 999,99. Promocja akurat wiem. jest. Gołębiosz. Ale możesz nagrywać tylko w Full HD i 60 klatkach. Masz? A Bierz 4K drogę. po prostu Kategoria. przesyła. Dostaję z tyłu, z przodu i... Już ze streama w 4K z drugiej odpalcie, strony jak ci się też. podoba. Mam jednego. Mam drugiego. Ej, biją mnie! Loko! O kurde, granat! O, porządku, dostałem. O Boże, Ale on, Marcin, ale on nie pobiera na Origin, tylko na PlayStation. No właśnie, no. Ale to... Knet ma Teraz ten. z każdej Wczoraj czy przedwczoraj robiłem test. Wykrzyknik net. Z lewy i z prawy. Ranili cię. Test. Kurde, nie ma Tak, lewo, prawo, środek, tył, kurwa, wszystko Te co by się ciule. Banda Nie, jełopów. wszędzie gdzie widzę to kurwa, moim nie da. Ej panowie, potrzebuję 10 reanimacji w ciągu... Nie, to jest tylko do skręcania. No, mam. To już możesz mieć jedną, na czym? No już nie, bo nie żyję. To podwoju najlepiej. Ja na podboju, dokładnie. Najlepsze jest chyba w tym wszystkim to, że jeszcze nikt spoza was mnie nie To jest to, zabił. że nie muszę być drużynowe reanimacje, tylko po prostu reanimacje. To nice. To widzisz poziom naszych Pokaż, ile on to ma graczy z naszej drużyny, nie? Taki! Jak tylko Tomowi cię zabije. To już jest na pewno Darek tam skitrany leży. Kurde, ci tam ładują, ja. Wysyłu, żeby było 20 i to jest Ja wystarczająco. No, sorry, no przepraszam, z drugiej strony mnie zabiłeś, no kurde, celowałem w twojego kolegę, sorry. Loko, leż! Leży, ale tam snajper na mnie patrzy. I gość w cholerę! To zabij, kurde. Wysadziłem debila. Brawo, przejęty. Ja pierdzielę. Podszedł mi na plecy, zaczął mnie napalać maczugą. Jeb, dynamit. Ja Niego nie się ma. pobierałem Battlefielda jakiegoś na Originie. Ale to było świetne, już sobie wyobrażam jego minę, nie? Wszedł mi na plecy, zostało mi 2 HP, dosłownie. I nagle zostaje wysadzony. Jebnie! Audition. Nie, Marcin. Już myślałem. Banboy, pójdź tu, trochę mnie wspomożesz. No, Dony teraz mi oddał, kurna, wziął mnie i A maczugą gracie na zabił. gdzie? No, na tych nowych, tych, Kurzysz, które my... kurwa. A co gracie? Mam stoka! A to co, nie ma To nie aktualizacji czy na co? kopietną denerwuje. Czekaj Tiger. A i już się nie podniosę, bo mnie zabili. Snajper jakiś. O, tam było Sorry. No, o to jest to teraz. No tam było 6 snajperów. No. chyba. Ty, ale ja ci powiem, ty się odważny, nie? A dentysta co rok to droższy. Nie no, Powiem ci,
słuchaj, poszedłem ostatnio do dentysty, 2 plomby, 280 No, zł. wiem na ile mogę sobie pozwolić. I weź tu Ale kuźwa dostał tego zarób L19, paliwa. 11. To są 4 dni ciężkiej pracy. Za wąsa jak loko, nie, bo... Znaczy ja A nie ile pracuję, spędziłeś moi w jego rodzice. gabinecie? Za 25 minut? Gość, nie wiesz co się No dzieje. widzisz, to czyli teraz jest jedna No. zasada, kurwa. Ucz się, a będziesz dentystą i 25 minut będziesz zaraz do twojej 4 dni pracy. Słyszysz, ale zawsze się może przekleić O, ten wąsik. znam osoby, które sobie zęby na super glue przyklejały. Może być Uwierz dzień. mi. Powiem ci... Tomek, będzie dobrze, spróbuj A zrestartować potem konsola, żałowały internet, pewnie, nie? córce wyłącz internet, żonie wyłącz internet. Sprawdź, Powiedz mu, żeby wszedł w ustawienia połączenie- sieci i kliknął połączenie przetestuj sieciowe na połączenie konsoli. internetowe tak Zapraszam długo, aż mu na połączy z połączenie. sensownym serwerem. A, Bo cały czas ma albo dostęp do polecą, serwery. żeby zmienił hasło na Wi-Fi. Jakie hasło? Nie wiem, to jest gra, Chyba cię tak, ja posrał. tylko mam. No. Niech po prostu zbanuje dane urządzenia, niech wejdzie w ustawienia routera i niech zbanuje dane Kolega urządzenia. Śląza? To już No nigdy tak, się nie to połączą. Śląza. Ja. Ja tak robiłem Graliśmy bratu na Mikołaj telefon. Streamie. Potem miałem problem, A coś, żeby pytają telefon się o ładować, mnie. bo musiałem Ty, zmienić. ale wiesz, wiele się subów posypało? Ja pierdzielę. Uważaj. A ty żeś mnie nie pamiętał, Nanek. Już znowu Ja kupiłeś? wbijałem do ciebie, jak chodzisz stąd, bo ja tak tu całkiem niedaleko. Bo nie wiem czy panowie A wiecie, ale Nanek ma kupowane Czemu nie, suby. nie wiem, nie wiem. Od Gdańska jest to. Aha, to niedaleko, no. Zaraz pieprzej, banboj, ty. A wiecie co jest najlepsze, że on teraz nawet nie usłyszał żadnego słowa, Wprawdzie które do pod niego presją, powiedziałem, ale i tak jednak możemy to. sobie gadać. Masakra nie usłyszałeś, bo na drugim uchu mi go dają. Dlatego mówię. Połowy rzeczy teraz nie będzie słyszał, nie? Można sobie trochę go obgadać. Ty, ale co za w świnie, międzyczasie. tu mnie zagłuszają, tu mi też dogadują. Ten stream pięknie wygląda, dobrze, że to jest... Nie wiem, ktoś by musiał sprawdzić, czy to słychać na tym streamie, nie? Nie słychać, bo dopiero patrzyłem. Kogo bardziej słychać? Specjalnie tak gadam. Jak nie słychać? Powinno być słychać. Nie słychać nas. Czekaj jeszcze. Dajcie mi tylko, Nanek, macie tam, ile tam macie osób? Tam ile jest osób? No u ciebie, pewnie pełny serwer, a my wychodzimy z gołębi, żeby do was dołączyć. A wy nie robicie miejsca na serwerze. O kurde. Powiem ci tak, my jesteśmy zbyt prestiżowi, żeby było nas słychać na twoim streamie. Banboj, zrób coś dobrego. Dołączam. Dobra, A kto tam gra? Masakra tam gra? A Quick tam gra? Czekaj, Ja, Quickball, no, ekipa Zryw, Tiger. No to dobijam do nich. A ja mam wczytywanie gry, jak użytkownik premium pewnie będę dziesiąty Zryw, ty kolejny. teraz przejdziesz do Nie, Bamboy kasę na składu i połączenie tak tyle serwera mam. skończysz. Ja mam Ej, wczytywanie. Jeszcze najpierw Banboy już ryczą. Kaj tam Zryw, ty łobuzie, ty przejdziesz do Banboya. Nie, ja do nie Bamboya ryczę, ja z kolei się cieszę, nie będę miał przychodzą. konkurencji. Nie, spoko. Nie groży ci to. W ogóle, ja muszę pokazać tej osoby, o, kolejny premium, no to jeszcze drugi zapewne. Nie, ja mam wczytywanie gry. To zaraz cię wywali. A, Gdzie dupa. mam telefon? Halo, Dice? Dupa. To zwaliło? Zwaliło czy nie? No oczywiście, że nie. Wczytywanie mam. Ja jestem pierwszy w kolejce. Nanek, zrób tam porządek. Ty się zdamy. Wydymali nas to Cicho! będzie, no. Ten soundtrack jest zajebisty, ta muzyczka. Może byśmy teraz wszystkie punkty przejmowali. Mon Banboy nie słyszy muzyki, bo mu śpiewam. La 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 la. Że nie. Co za gadasie. Ale tego loko właśnie sobie wyciszyłem. Dobra, ja tego wziąłem. Kijów, no nice. Jest tam, jest. W dobrą rzecz załączyłem w Fuck, ogóle. granet. Jakby ktoś apteczki potrzebował, to Nie, tutaj dobra, narzucałem jestem. Ale mogę cię zaprosić. Jestem. plecy, Tylko po pany. przeciwnej stronie, Nanek mnie zniebi. Panowie też macie. Bo ja mam w rękach trzeci raz. Ktoś tam nie słyszy w ogóle z innego teamu, ale... Quizkolowi. Są w trzecich rękach. Ale się drę. Kole. W trzecich rękach, Trzeci ręki. On ma 4 ręce, Mamy. powiedz. tak? Powiedz Quizkolowi, No, w jednej wódka, w Że, drugiej popita, w trzeciej zagrycha, w żeby nacisnął górny przycisk na konsoli i żeby zobaczył do czego Ale on powiem służy. ci, takie 4 A ręce to Gontujo były nie ma na przydatne. ich imprezie, bo tam jest, wiesz, super elita i ich już jest 8 i wiesz jak to. No to No, któremu dlatego tam tam imprezy to powiedz. Kurry. A co, nie umiecie dołączyć? Ja mam taką propozycję, Znowu nie żeby słyszał, ja pierdzielę. czy nie popsują się przycisk, bo Widzicie, że można bardzo trochę szybko psuje. podjechać. Czy działa ten przycisk? No powiedz mi to, mówię ci. Czekaj. Ale potem jak sobie Masakra. słucha, to takie Da będzie... się załatwić. Tak będzie się irytował na czacie, ja pierdzielę. Masakra! Już sobie wyobrażam jak on to odsłucha. Masakra, słyszysz?
No. Bo ja sam mam problem. Działa ci ten na środku ten knefel taki mały? Jaki knefel? No ten między analogami. Tak zaawansowanym środku. Nie ten, Ten taki PlayStation button? na konsoli. Przycisk Ten do PlayStation? kręcenia. Aha, nie ten, czekaj. Ten na konsoli, ten górny. Tak, działa. Działa? Nie wierzę ci, naciśnij no. Tak. No weź zjeżdżaj, co? Bo tu Banboy prosi, żeby no sprawdzić, bo u niego On się coś też... zepsuł, powiedz. U niego się coś zepsuł. Przez ta gra. Jak je w grze to nie działo. Dobra, jasne. Czekaj, dobra. Padło mi czechaj bobra, to jest świnia. A ja kazałem tobie. Nie no, że ty. No, Dony padał, że słychać dwie imprezy, także fajnie. A mi łeb rozrywo. Nie wiem z kim mam gadać. O, Loko zabiłem. No właśnie, ja dlatego dlatego... Lokko teraz się masakra chwalił, że cię rozjechał. To przez przypadek. Masakra padał przez Teraz przypadek. możecie zabijać wszystkich Słucham. bandów. Tak, jasne, lepiej to, że trafił na lepszego od ciebie. Nie, mi żaden przycisk nie działa, ja gram Normalnie w ogóle to samo w co opatę z gram. Siną, ja pierdzielę. Tak się trudno przyznać do porażki? Bo wiecie, ja kiedyś miałem taką konsolę, miałem w Sina Since, się nie gdzie przyzna ja do często porażki, lubiłem że sobie trafił nogi na położyć. lepszego od siebie. O Boże. Tylko on powie, wpadł mi się zaciął. Najczęstszą bolączką, jaką miałem podczas Ostatnio grania, mu się to było rozładował 3 razy z rzędu, nie? albo się płyta wysuwała, bo to się tam 2 razy mu kabel się odpiął, nie? A on może tylko na kablu grać podobno. A to fajnie, fajnie żeś A w ogóle robił. Z takimi serami Tiger się nie czy dziwię. No wiadomo, oni to stało. Dobra. Kurde. Uważaj, bo tu już udało. Idź do chałupy. Jak tu sprawdzić teraz wiadomości? Fuck, no Ale na w czym wiadomo? Mam jak ty mi pisałeś coś na Skype'ie? wcisnąłeś ten klawisz. Nie. A nie, to dobra, Przez to myśmy debila tam zginąłem. gadali. Dobra, jest. Bo podbiegłem do niego i ja już go chcę leczyć, a on nagle bum, No przycisk kurde, i co, w kolejce jest. Match już kończy. Tak? Podniesie mnie Tak, jakiś wygrywający KWD. drużyn jestem, więc starczy mi. Nie podniesie mnie rozwinę. Ajajaj. A oni jeszcze Dobra, grają? JP 100%? Czekaj. Ja, Gdzie oni ten to... bank jest? Bo ja na No to do niego 99, napisz- bo brat w policji. Nie no, konsola jest, wiesz, wytrzymała, nie? To jest Kurde, PlayStation Dony 4, mnie a powalił. nie jakiś Xbox. Dony pomylony. No mówię, pojechali nas. Trzeba sobie jakąś herbatkę zrobić i wracamy do gry. Yoshi is now live. Niespokojne wody. Nie kumam tej A to pochwycił tytuł. Dobra. Wielki youtuber. Chciałem oczywiście. Kurde, ja muszę sobie nowego pada kupić może na święta. Ja też. Tak jasne, bo może powiesz, że na tym nie Czuję umiesz się- grać. Nie umiem masakra na tym grać, źle mi się gro. Serio? No. No i Czym się różni widzicie, pan wpadłem Pad na odpada, gierkę, że jeden pada, a jeden działa. Bo się mnie pyta, czym Mój się parę różni. mój parę razy na ścianie No lądował, w już kolejce cały jest rozgrubotany, ale Danek. gra. Dobra, teraz. Teraz już na pewno Mogę wejdziesz. na nim grać. Teraz już na... Właśnie. Siema Grafol, dzień Dobra, dobry. ja zaraz wracam. Okej. Ja, no zryw. Dzień doberek. Dzień doberek. Jak ty się czujesz przed szychtą, Danek? Jo? Na którą ty idziesz? Na 0, ale już o 22 zbieram się, bo o 11 mam porąbany podział. O 11? Tak. Czemu tak? No bo nie mamy na dole podziału i no wcześniej. Żeby każdy mógł zdążyć wziąć sobie urlop, jakby nie chciał iść do roboty. To dobrze. Tomek, czemu uciekasz? Zostań. Tomek się już wkurwił, bo nie umie z nami zagrać. A właśnie piwo jeszcze. Czekajcie, zaraz przyjdę. Cześć Patrio.pl. Jak tam węgla, to na węgla stoi? Nie wiem, no. Będzie zimno, kupisz, to będziesz wiedział. Cholerę to na węgla stoi. A ja mam chipsy jeszcze. Cholerę. Ja myślałem, że to tak go tak pisnął, bo go przypadkiem nacisnąłem. Taku! Co? Tak na ciebie. No pytałem się, co chcesz. A nie mówiłeś? A To dostaniesz mi troszkę, nie? Słyszysz? O, shit, dobra. Słyszysz? Tu pykniemy. No, słyszysz? Zostaw żarcie.
Kurde, jeszcze Quickpol mnie na imprezę zapraszał, ja pierdolę. No nie, 3 imprez już nie ogarnę. Daniel, zrobić ci No miejsce. już byś chciał tak, nie ma tak. No ja jestem po przeciwnej Nie stronie zapałci, znowu, ty. kurwa. Ja Nie pierdzielę. mogę przejść nawet na waszą stronę. Czekajcie obcy, ja tam ino wleza do Quickpola, Ale zapytam równowagi się o nie co tam będzie. chodzi. Czekaj, bo Dobra, jestem. równowagi nie ma. Nie dla... O, dobra, nie no, że nie dam ci. Niech ma, niech wie, że ma dobrego męża. A co się stało? Nie opuścili tutaj ten? Co, nie, ja przeszedł. Halo, Quickpol. Pananek, gdzie jest? No jesteś. Słuchaj, ja mam 3 imprezy do ogarnięcia. Na Skype'ie Banboya, ciebie Tukej i jeszcze jedna, co masakra tam jest. Ale pochasz, jak 3 imprezy Nanek, to kurwa, to... No, Już się z tobą nie bawię, weź sobie swoje grafki i idź do piaskownicy innej. Dobra. nie wiem, Quickpol, ich tu zapraszasz, Tigera i ten, na ta impreza zryw? No może zaprosić jak grają, to dlaczego? No to dobrze. Czekaj, już ich Się o takie rzeczy Nanek to się Tam nie są. pytasz nawet. eksportuję tutaj. Gdzie one są? Loko, jak ty bestią jesteś. Jak zawsze, jak zawsze. To dobrze, ja też. Czekajcie. Kuba, Kurde. No to rosyjskie są lepsze chyba. Banboy kamera, a dobra już. Plecy robią. Loko, podniosę. Nie, Ja Kuba. spójrz. A, Kuba. O, Jak jeszcze tam jest na plaży? Dobra, już nie ma. na plaży. Jak marzę. Halo, masakra. No, Tiger, Jezu, młody. No, Wbijcie do Quickpola. no. Tam was zapraszam. dobra. A ma tyle miejsca? Ja, jest miejsce. Dobra. Dla was Dobra, miejsca no to nie było. widzimy się tam. No ja. Znaczy słyszymy. No okej. Ja cię A gram. ty skarana batatasky! Daniel, przechodzisz Quickball też? mi go ściągnął, kurwa. Daj chwilę. Patrzcie jak się ten... Quickball. No. Siema panie ogólnie, się Zauważysz? modzi. Nie zauważył. Audi go nie ma. No w ogóle zobaczyłem, Patrzcie, ale nie jak się skończył to grać, robi nagle dzisiaj się w tej zrobił. konsoli. No to jak zwykle. Przepraszam. Siemka, quick. Halo? Siemano, Czemu nie piszecie, że jest mały ekran? panie O kolego. kurde. No się przyzwyczaić, że wszystko jest małe. O, ho, ho, jak śmieszny! O, ho, ho, Ja ho, pier- ho, pękam ze śmiechu! No nie To pierdol. lepiej na staty popatrz. Destiny Ty 2, zobacz, czym się Marcin? melistka To ja mam zrobiła 0-0. zaraz. Jeszcze Straciliśmy cel Charlie. jest kolor mnie bije. Dobra, synko. Lepiej popatrz na staty. Kurczaki. Ale widzę cię, chamie. Idź już synu spać. Późna pora. Trafienie w głowę. O, obejście, po jednej stronie my są wszyscy. No. Ty, Banboy, Quickpol. Także możemy teraz wygrać, żaden nas nie będzie kasował. Znaczy mnie. Na razie przegrywamy, wiesz? I mnie też. Banboy, Quickpol godo, że na razie przegrywamy, także trzeba się poprawić. Cel Bravo. Przyjąłem. Tak jest. Ja się będę w głuchy telefon bawił, będę przekazywał. Jej, ludzie, teraz Powiedz mu, że jest słaby. co za serwer, że mi Quickpol. idzie. Banboy godo, że jesteś dobry i możesz paść. Cel Charlie utracony. Bamba jak się dupę latuje. Głuchy telefon to głuchy telefon, no. No to godą jak głuchy Kurczę, telefon. Może wpadnę jak będę miał czas. Alfa przejęta. Na opak. Masz go, Loko? Bo ci Nie mam go. Nie masz go. Bigo! Marko, pistoletu. Podnieś go A, teraz. Dony jeszcze. zaś mną mnie kasuje. Podniosę. Dobra, meliska zrobiona, można grać. Zrobiona. Tu jest jeszcze jedna. Tak, tak. Nie ma. Masz go? Nie, tu jest na dole. Dwóch. Ej kurna, co za Destiny 2, a to na patyka, tak? Mam jednego. Destiny 2? Nie, wątpię. Marcin głównie na PS4. Dawaj, zawsze go plecy. Z rywoską? Są, wszyscy, Czy obici. A nawet zabici. Taką kurde, typową idą! dla zrywu Ej, mamy halo! tu drużynę? Góry są. Ale to są... Konwojem. Gram. Utracony.
Tiger, Tak, podniosę. coś to jest u nas. Okej. Co to? Bo Marcin wyznaje zasadę, że kupi grę i pozbywa się jej po 4 godzinach, jak przejdziesz. No to wiesz, to jednak z jednej strony to jest bardzo dobry bardzo dobre posunięcie, Mecz, bo te kiedy do gry ciebie nie nie są strzelali? tanie w dzisiejszych czasach na konsolę, tak? No, To jest bardzo dobry deal. Naprawdę. dobra. To jest bardzo mądre posunięcie. Bardzo mądre. Tiger! Podnosić. No. Ty sam... Aha, nie, bo na 5 to i tak dupa. No to jeśli ty O, po prostu chwila, nie chcesz dobra. grać, no to Czekaj, nie ja ma jeszcze innego podnoszę. innego A, pomysłu, dobra, jak który jest kupić i ważniejszy? sprzedać Tiger jest i ważniejszy. dołożyć Już troszkę sobie i kolejne, podniosę? nie? Kupić. A A jednego Marcin w udało mi się. ogóle gra dobrze na Nie PC-cie w przeżyłem Battlefield, ale to już tak kozacko. Bosko. To ja wiem. Quick pull. Nie przeżyłem. Wziąłem Że już tego? Tak, kosił. Także tak się nie powinno grać ogólnie. Może znajdę w BFA? Straciliśmy cel To Charlie. idealny, no. No wiesz co, dawaj, Czadu. Tiger mnie podniesie? Kurde! Masz pałką, Chyba masz. gra akurat. Jak ktoś go zabił. Kuba, ratuj mnie. Kurczaczki. Masz pałką. O Chwila, kurwa. o, Banboy, czekaj, Banboy. No i Chyba na wyniki popatrz pierwszy, a potem oceniaj, okej? Ale jest przed 22, ty nie możesz takich kurwa tekstów tu rzucać. Bad Boy, popatrz na wyniki. Na chwilę, popatrz. Nie, już Banboy nie podniósł. Popatrz na wyniki. to ci nie... Popatrz. Quick pull dźwignąć cię? Dobra, biegnę. A ja. Na pewno! On by poleżał. Ej, jest tu koło mnie gościu, powiedz Tigerowi, że jest tu... Tiger uważaj, bo tutaj będę trzech. To będzie dopiero człowiek. Masakra, czekaj, dźwigna cię! Wypnij się. Tylko trzech tu jest, uważaj. Ja się tam nie przejmuję, ile ich tam jest. Trzech, Jak u lekarza. No. jest różnica. O, Nanek. O, fuck. No i nadaremno cię Dobra. zginąłeś. Dźwigałeś cię, a ty co? No, Co Bad tu Boy się jest dużo. dzieje, kurwa? O kurde, no. Jest. To za Taka dyskoteka. nauka. o, Dony jest przeciw nam. To była masakra, nie? Quick pull mnie wyprzedź. Nie, dobra, już się nie bawię w tą grę. Chyba, Nie że... podoba mi się ta gra. To była większa masakra niż mój nick. Ale dostał pałką. Kurde, O, młody as. masakra. Ile ich tu jest na No i kto? Nie, myślałem, że dalej. Idę. Nie. Pełno mnóstwo. A, to młody as jest u nas. Na imprezie. Nie zauważyłem. Apteczkę dla Kurczę, ciebie. chciałem ich obiec, ale oni też nas chcieli obiec. 21 jest? Dobra, lecą Za gra pięć. Daily. 5, poza godzina. Panowie, ktoś mi pomoże tam na? O, ty u góry zginąłeś, to tam nie wejdę. Ja tutaj idę w ogóle na górę. Biorę. Właśnie ja na dole z tam bloku leci. Ja muszę z tym Z daleka pistoletem sobie podabijać. pierdzielają z daleka. Oj, plecy dostanę. Bambo. Marcin, to są plotki. Oglądałeś film Kromki, Namek, Marcin? dźwigna cię. Bo nie chcę, wiesz. No. A, Nie? Słuchaj, Spoilerowo. ty. te plotki wyszły, Fuck, wyszły od leży, gościa, który pierwsze plotki, Wyżywi. pierwsze plotki, bardzo dobre plotki na temat Battlefielda 1 wysłał w świat. Kilka miesięcy przed premierą Battlefielda 1 mówił dokładnie to, co wyszło w grze. Także to są no, w miarę potwierdzone plotki. O, cholera. Od tego samego Tam gościa, jesteś, co kurde. w marcu zeszłego roku Cookie Monster. znaczy podał plotki dotyczące gościu się tak nazywa, ciasteczkowy Battlefielda potwór. 1. Uważaj tam Nie, na że górce, jest skazani znajdziemy biorący ten nikt. wieżyczce. Tak po lewej ode mnie. No Ja to bij, nie widziałem tam, od ja swojej sobie gry po zobaczę. prostu, nie? Jak kiedyś grałem na PS3, to grałem Masakrysie, więc wiecie, Masakra. Gdzie oni nie? są, kurde, halo? Jakieś No wielkie się pochowali się po kątach, nie? stoją. Tam wyliczanka była. Także to są powiedzmy w miarę te plotki prawdziwe. Z dobrego źródła, o. Ale podobno do tego, do maja ma Kuba być już Bigo, Kuba zmiana Bigo, no ników, pięknie. więc Podniosę cię, loko. potwierdzone i To Nie wiedziałem, może z kogo drużyny strzelać. nie? Właśnie ponoć ma iść, jeżeli plotki są potwierdzone, to bardziej w stronę BF4 niż BF1 to ma iść. I dobrze. A jeżeli będzie z kim grać, to może iść w cokolwiek. Tiger, czekaj, dźwigna cię! headshotkiem. Jebnie, dźwignijcie Cookie mnie. Monster dostał headshot. Podniosę. Sorry panie, ale właśnie Tigera dźwignę, podniosę? biegnę na górę. Ja pierdzielę, jakie mam wyniki. Dosłownie jakbym Quick Pola widział, nie? O, dzięki. Nie, tak Quipple trochę za szybko się poddaje. Ale ten
czas, kurde, zmiany broni jest długi. No. Kurde. Banboy uważaj, bo mnie jest na moich zwłokach. Idę do ciebie. No, na moich zwłokach. Leci na dół. Dobra, przebieg. Bijemy ich, loko, dawaj! Pierdziele na górze wrogu na co jest, jakby co. No oni są Nie wszędzie. trafiłem z tym pistoletem, bo ja... Mam jednego. Masz? Ja pierdolę. Mam jednego, ubity drugi. Aj. Oj. Z tego co widzisz po wyniku to loko... Jakie ty masz statystyki? Co będzie na mnie teraz? Kurde, walą wy mnie. Ale jak Dlaczego ja mnie się podnoszę biją? co chwilę, to wiem. No, nie, Gościu, podniosłeś mnie pierwszy raz. Nie, bratku. Widziałem. Świadku. Co najmniej Ja też. 20. Dobra, Patrz, i co? przestaję Co być i zobacz. medykiem, bierę No podnoś szybko, bo ty z gościu nie gadaj. To mapy to on mnie szturmował. No i z góry zwierzy wali. Znaczy szturmowca tak mi się średnio Zwierza tutaj magów. gra. No i mi Kurczę. się gra właśnie na tych mapach tym Rzucę mu tam wsparciem i co. medykiem. Loko jest za słaby, żeby przejść na PS4. Nie, teraz już wpadłem. Barem gram. Teraz powiedział. Tym stabilnym. Pan z pistoletem biegam cały czas. Dziękuję. Kurde. Mało amunicji ma w magazynku. No. To jest Ty mieć jego gościa. duży minus. Maksymalnie tak dwóch. No max Zabawię. właśnie jest i koniec. O kurde, nie mam granata. Ja też. A Lanek to tak A płynie. ma! Ty mając Perinio, kurna, jednego A zabijasz. młody tam jest na imprezie? Tracimy cel. Marek? Młody? Który młody? Ej, niech ktoś wbija. Młody as. Młody as? O, faktycznie No. dwóch się ściąga. Czekaj. Powiem ci, To że obejrzeć. naprawdę dwóch, bo ja dwóch dałem radę. O, tam są u A w góry. takich gorszych przypadkach Jeszcze tam to jest jeden max jest. jeden już jak Krzyknij Ja, pomóż, młody tak. as 2017 jest. A co chciałeś, Banboy, To od niego? pozdrów go, bo ładnie dostał ode mnie z pistoletu. nie wie kogo ma w drużynie. Aha, ja pierdolę. młody as, masz pozdrowienia od Banboya. Tako! Powiedz mu, że jest fajny i No. tak Są dalej. drużyny. Też cię Ale pozdrawiał i Polek, też ci ja mam oddał z dołączyć do pistoleta. twojej drużyny, jak ty kurna jesteś z samymi bandbojami. Straciliśmy Ej, ja się cel może Bravo. kiedyś tam do was na imprezkę Dowój ty wbić. do nas. No musisz się wbić, ale se weź flaszka, Ty Banboy. praktycznie sam zryw. Kurde. I to dobra. I to dobra, Nie, tako, a najlepiej Spiritus. Nie, Wiesz, powiedz że ci mnie do mu, złego że namawiasz? A najlepiej gdzie to tam? wychodzi- Inosa 9.5 już wypił zawczasu. Soplica. Ale wiecie co mnie najbardziej cieszy z tego wszystkiego? To by W masakra, tym to by... starym, naszym Tak, a nie 2017 roku, Bitwy za nami. Co? Ma przewagę. że zaplanowałem urlop tak jak chciałem. Boże, Kubuś, nie, i takie Brawo, sprawy. No tobie to orężada nie chce wchodzić, bo ty na nią patrzysz i już się huśtasz. Opie, ciebie na świecie jeszcze nie Tak, było. że żyję. Znaczy, Banboy, ja ci Co, powiem jak tak, w Kubuś mojej firmie nabiłeś? jest takie coś fajnego, że mam do zaplanowania 356 dni urlopu. Aha. Z tego 20 płatnego. A, ale ładna pistola. Reszta to jest bezpłatny urlop. Kontrolę nad Aha. O kolego. No to naprawdę sporo. Nie, fajna firma. Wszyscy tak narzekają na ta firma, ona tak w porządku. Tyle urlopu. Jakiś taki zadowolony jest. Rok urlopu, 20 Ile się dni cieszy. płatne. Nie, tak szczerze to ja mam w tej Ale firmie nie urlop mam no to słyszało się dużo rzeczy na To tej jest firmie. profesjonalna firma. Mnie dzisiaj To takie słychać? to ja, to takie to ja. Zepsułeś. Zająć się twoimi A ranami. teraz? Wszędzie są na bierze. Jak Na każdej piękna wieży. Dony, kamera. padłeś, O. dlaczego? Jebnie, Nie, jakiś Piotrek. Nice. Ale Stają. to? Siemka, Audi. Też tu jest, też tu jest, też tu jest. Ja, tam leży. Tu jest, kurde. Banboy podnieś. Loko podniosę. Charlie utracony. Kto To pierwszy? późno. Kuba, czy- Tak. No, ale... Te chłopcy są, no. Jeszcze jednego, padnijcie ktoś, szybko, padnijcie ktoś. No ja padłem, ale za późno. A to szybciej padnij, jeszcze jeden. Jeszcze jeden dostana punkty. O, tu ktoś leży. Kurde, kto mi go podniósł? Cześć, Nanek, to tu za chwilę do ciebie przyjdę. Teraz wszyscy X-a klikajcie. Panowie, X-a klikajcie. Jest tam gościu. No jak mówiłem, że padnę, to padnę. O, czekaj! Mój! Będę miał punkty! No. Kurwa! Kupa! Nie będzie. Co za świnie! Ani kliknę. Kurwa, czemu znowu ja? O kurde, zobaczymy.
Siema, Eres, siema. O, Kuba, Lepiej? dzięki, uratowałeś Naprawdę mnie. czy coś zmienić? Nie hasz czy coś, bo... 10. Wiesz o co 10 chodzi. reanimacji. Ciekawe co dostanę. A tu się okazuje, że trzeba Nie, 15. 10 trzeba. Jeszcze 20 apteczek chyba, czy czegoś. Nie. Nie? Trzeba zabić. A to jest łatwe. Bo rzucasz Nie, no to nie gdziekolwiek, do a nie reanimacji. łapią. Gdziekolwiek rzucisz. Zawsze się Ale znajdzie ta ktoś, broń komu tego jest medyka nagle jest naprawdę potrzebna. dobra, wam powiem. O, leży Trzeba na z tego ziemi, z to M1900 okopowego? To są najłatwiejsze te do zrobienia. Apteczka dla Na ciebie. medyku. Kurde, zabity już prawie. Podniosę ponad się. Pietrek leży. Kurde, będzie mi tu krzyczał. Kuba, jakiś ty fajny kolega. Kurde, Zaś się mogę podnieść. Zająć się twoimi ranami. Aj, Ja tu skoczę. Patrzcie jak na niego za to skoczę. Boże. Chodź tu, Loko, bo będą szli od Alfy. Ej, ty przecież do tej plecach. Plecy, no ja też plecy dostaję. Ej, nie. To było bez sensu. Użyj tej A apteczki. sam sobie zabiłem, o, ty. A, młody jas. Was się tu zleciało, O, co to ty. jakaś impreza kurwa firmowa, czy co? Kurde, ja Na to nekrawkę automatycznie postawił zrobię. i nagle wszyscy się zadzieli. Tracimy Na A biegną, nie wiem gdzie jesteście panowie, ale od cholery biegnie na A. Co? Kto to mówił? Ciekawe. Ja wiem, bo ja tutaj jestem. Aj, Nie gwiazdasz, proszę cię. Biją mnie. Kurna no. Loko, ała, granaty na mnie lecą. Kuba. Dlaczego mi się 7 to naboi zginąłem. przeładowało, a nie 8? Gubi pistolet. Młody! Jakiś tryfny trafił. Aj. Pozdrawiam! Pozdrawiam. Pozdrawiam tego jeszcze raz ode mnie. Szybko! Jakiś lewy ten pistolet jest. Może Ale się no nie. tak załadować. No, jeszcze raz. No No, ale chyba przeskok dobre przez piwo ten masz. murek, no. Ja przed Ale to robotą. jest takie irytujące, jak Dawaj. czasami nie chcę złapać. Ja nie piję przed No pracą. czasami po prostu nie Bardzo chce się dobre. urobić. On nie pije w małych ilościach, bo mówi, że jak się nie kurde. upije, to się nie opłaca. Widzisz, tu mi na czacie go dają, że nie pija w małych ilościach, bo się nie opłaca wkurzać tego ochroniarza na bramie. cel alfa przejęty. Uhu. O, ktoś go zdjął. O kurde, jak poszedł No, ten właśnie bamboś go z chciałem pistolero! Ktoś mnie Proszę uprzedził. państwa, aktualnie, no. Ale nie z której strony? Ponad 30 minut? Ale to wiesz, zawsze to lepiej niż 99% społeczności, Mara. Jak on daleko jest jeden? No, przeładował 8, pany. To jest git, 8 przeładowało. Kuba go dojechał. Weź apteczkę. Panowie, bierzmy to tutaj i Ej, pilnujmy nie tego. miałem pocisku. O fuck. Dobra, leżę. Na psy. Audition? Ja już nie wiedziałem gdzie strzelać, chłopie. I zginął ten Tak, kurwa. Zadyszę się Zagazowane było. polubię, za dużo celów. Zdarza mu się czasem. Dużo celów. Tracimy cel alfa. Audition mówi, że nie jest robokopem. On do 7 na raz nie Dobra, strzela. podniosę. Na murach. Masakra. Napij się, Kubusia. Aj. Ale zajebiście podobają mi się takie wyrównane pojedynki. Zajebiście mi się podobają, naprawdę. No nie wiem co w tym jest fajnego, jak mam 7 na 15, ale wyrównany pojedynek. A, bo ty masz dwie imprezy, to dlatego. O, garniasz powiem taką ci tak, to nic taki dziwnego. sklep, to... No bo jest chłopak ogarnięty, mogę 2 imprezy ogarniać. Jeszcze grać między tym. Jebnie kiedyś ze snajpy. Ja pierdzę, co ja tu robię w ogóle dzisiaj? To przejebiemy. No ale jak będziesz miał jeszcze kiedy miejsce wolne, to ja gram z tobą. No, tym razem. Dobra, nie ma Nie. problemu. Bo jest dobrze. Znaczy, może się uda. Tu jest u góry. Kuba, bij! Dostał. Przejęliśmy cel czarny. Quick pull jak się A wtworzy, tu to koło mnie u wszystkich góry zacznie jeszcze wybijać. gościu. Loko. Kto tam zginął? Quick pull. Ale bada parydydydyd. Dostał. Donny, przepraszam. No tak fajnie mówi po I'm tym scared, odpalić. man. Tierra pariru tara. Tara starera. No, on podbiega, żeby narobić ci nadziei, że cię Ej, ale podniesie. bardzo mi się podoba kuźwa dzisiejsze Tak, granie. jak w moim Wesoło jest. To jest mój. Ała, dół, staję. Parira, kirana, stanęła. Tak, asysta. Masakra, czemu ty zaś leżysz? Odpoczywał. No bo po lewej jest przeciwnik, a ty go nie widzisz. Czujemy wszystkie Pozdro, Marcin, trzymaj się. Jeszcze mnie żeś nie podniósł. Ej, kurde, ja tu piwo chcę pić, a mnie tu podnoszą. Nie lubię tego.
Łatwo powiedzieć, Kurde, trudno dawaj. zrobić, młody as mnie Kucak, zabił. ty przeżyjesz. Kurde, weźcie ich tam, zabijcie, bo ja... Marek, uważaj. Dawaj, kto tu dawaj. Ej, kuźwa, no nie. Ty, jaki plecy! Cześć Marcin. No kurwa, z lewej, z prawej, z przodu, kurwa, przecież mi się kółko naokoło mnie zrobiło na czerwono. Widzisz, do no cholery. to... Ty, nie słychać cię w tej tabeli. Lepsi wygrywają. Co mnie nie słychać? No nie słychać cię w tej... Popatrz dobrze na To wyniki. wiesz, to nieważne gdzie popatrz- strzelisz, tak kogoś zabijasz. Popatrz dobrze na wyniki. Masakra zginie. Przedziel to przez to ile ja gram, ile ty grasz. Na razie Lobko, jeszcze nie. ty chyba na jakichś cheatach grasz, to jest niemożliwe. 39 to co, podkładali ci się albo inwalidzi grają? Inwalidzi grają. No chyba ja. Ty o tyle razy grum i... Poza tym mieli takich przeciwników jak ty. A, Kurde, dobił mnie audition pieruński. Ty 3 razy to przesadziłem. Nie, Wedlocem już nie gram, dawno nie Ale grałem dobra, Wedloca. dobra. Dawidek. Stara się. No ale już widziałem normalnie jakąś szczykawkę wyciągasz, wiesz? Ej, przejęli nam punkty, halo. Dony leży. Biją mnie. Manboy, biją Nie mnie. ma, nie damy. O. Kurde! Idź go. Audition! 55 HP, ja pitole. O, A to uciekłem. jest... Widziałeś? Nie zbili mnie. Nie dali rady. Audition, ty powinieneś z zepsutym padem grać. Nie ma to jak plecy, nie ma to jak plecy, nie ma to jak placie, Marek, nie plecy, kurwa, nasze plecy. Jeb mnie, zaś Audition! Kuźwa mać! się na plecach rodził. Kurde, 90. Ej, on tu jest zostało sklonowany No, na nie tej wiem, mapie. To piłko też. No nie Bo podniesie tam jest mnie ich tam 10. Hajs ty je. Dobra, żyję. Podnieśli mnie, a jednak. Nie żyje. A ty już Nanek masz to zrobione 10? Masz. Ja. Nic nowego. Widziałeś, dobrych ludzi trafiłeś do podnoszenia. Kurwa, nawzajem się zabili, no. A, to jest fajna akcja. Młody as, to następnym O, razem patrz, se o, granaty już go rzucimy. zabijam Kto i pierwszy nagle giniesz. wybuchnie, tym wygrał. Dobra. Kto tu wy mnie ładuje? Ładuję, Kajś! Kurde, to nie umie zawołać, że ktoś wy mnie ładuje, to się odwróca przynajmniej. Aj, kurwa. Przejebiamy już. Cel alfa utracony. Jadymi, durć! Ja, sztyc! Sztyc alang! Easy win. Easy win! Aj, No. Easy. Easy win. O Boże, ty mój. Chociaż nie Ej, takie to też easy. on mi robił. A teraz wszyscy na Achibaba. Ja nie lubię tej, znaczy Zerknijmy na wolę przylądek statystyki, gdzie Helec, się lepiej mi uplasował się gra. Loko w tej kwalifikacji Nie wiem jak tam naszej wasze tutaj. odczucia. Jak nie mam gdzieś na dole tabeli, jak zwykle. I co? Łatwo się. I zatkała kakao pan Jak boy, to nie? baba Baga. sztywna. Najlepsza drużyna, nie mogę być inaczej. Powiedział. Zatkała pan boy kakao. Trochę taka naga. Chciałbyś mi Baga, fragów, co ja? A tam Quick Ale Pull zrobił flagi w tu tej nie grają, drużynie to jest robotę, PTFO. tak totalnie by nie byli na ja ci to pierwszym. mówiłem to. No to kto przejmował punkty? Jestem... Ciebie nie chciałem na jednym, ani jednym punkcie. No, byś się zdziwił. Wiesz, się Obrona Ty, na ja i Odi. Odi, co? Kogoś ty liczył już, ty. Wszystkich. Loko. No, Się zgraliśmy. tam jako w tabeli jesteś. Ile masz zabić? Ile masz zabić? Swoich to Ale wszystkich nie grają. poznaję. Ale też zabicie nie grają. Trzymaj się To tam. Trzymaj się. Dawaj Na się jego po- drodze tego Dzięki. podniósł. Tak. Ej, no ja miał takiego pecha. Patrzę, Gdyby nie Paul, to byłby leży, to najlepszy. się zreanimował, także... No, latać z właśnie, karabinem, 200 to punktów też więcej twoja kuja. od razu. Punktów. Padły, To jest kurwa zwycięstwo w momencie Wszyscy teraz. się Nie, to jest po zbierali prostu dookoła ten niego, obraz, tylko że ty zbierał kurna grasz od leczenie. Ej, roku. Quickpull się tą gierkę. obraził, czy co? Czemu poszedł z imprezy? Nie. Znaczy on napisał na czacie u mnie, że spada. Ja? Właśnie, ostatnio się coś pierdzieli z tym, bo mi też ostatnio wywaliło. W ogóle nie mogłem skorzystać z tego. A ostatnio mu ze fajnie sklepu. pocisłek Quickpullowi. Coś tam było, tego. Ja go dam Quickpull, co cię tak nie Ten tego wywalo? powiedziałeś. Zapłaciłeś rachunek za prąd, czy co? No bo ostatnio on i Peter miał ostatnio, jest No. problem. O, No ale na no to serio po- mu neta wywaliło. Jak chodzi o te wiatry, to kurna... No u nas nie Albo ma po prostu problemu nie jak chcą na się razie. grać. U nas była jazda totalna. Ej, a w ogóle słyszałeś Loko, bo Dawaj, w Polsce dawaj, istnieje powiedz, taki no. system wczesnego ostrzegania mogę przed jakimiś To wichurami, rozpieprz powodziami i serwery, tak Jest, dalej. jest Aśka na bieżąco w takich rzeczach tak? jest. To Aśka, Mamy miejsce słyszałaś, jeszcze że No to dawaj. oni chcą udoskonalić Ale ten tego system, ale prawo na to Deny nie nie pozwala? wywalimy gościa, bo Dlaczego daje nam prawo na to podwójne nie No jakieś tam doświadczenie. przepisy nie Będziemy pozwalają mieli na potwórne udoskonalenie tego systemu. Dzisiaj rano to czytałem.
Ja pierdzielę. No, taki bullshit Chyba, jest. że to się nie mnoży. No Tu niby to nie system będziemy wczesnego ostrzegania ludzi przed kataklizmami, Sumują później. ale nie mogą No go właśnie, że ulepszyć, razy bo 4 czy polskie co? prawo coś tam Bo i tak mamy podwójną blokuje to po premię. prostu, tak? Na coś nie pozwala. No. To świetnie. Ja pierdzielę, No jak przejęli, tam na a serwisach nikt pogodowych nie co chwilę siedzi, no to wiemy w miarę co się zbliża do nas, nie? Albo będziemy się w kółko tutaj gonić. A, No była tak, bo mowa to jak mapa jest wakacje taka przyszła ta dziwna. burza. Aha, no to wtedy nie słyszałem, Teraz ale teraz wszyscy słyszałem pobiegną od na jak te wichury przyszły teraz na Oni dniach. przebiegną na psy. Że coś takiego jest. Biegną na psy. No to przecież to jest totalny bullshit, Albo oni teraz się kurwa. wrócą na A. Działanie na korzyść lecą na C. obywatela, nie? Tak. Przecież oni powinni o tak, pyk i zmienione prawo jest. Oh fuck. Tak powinni reagować. Kurwa, No będą zdjąłem. tak reagować, jak będą potrzebować coś komuś zabrać, wiesz? A, Bandai. to tak. Jakby co Ale- jestem na B. Ojej. Może ktoś Ale No, zaraz. to jest tutaj, Polska. tutaj jest dobry medyk. Kurde! Danek, ostatnio, a propos to jest Polska, ty będziesz znał te tematy, ale muszę się podzielić, nie wiem, reszta osób A, jeszcze się nie wiedziała o co wychyliłem w chodzi. najgorszym momencie. Poszliśmy do przebudowy Dobra, No. na oddział, No, żeby taśmę wyciepywać. Ja jako cieśla z pomocnikiem no. i sztygar do tego tam, wiesz, jak zwykle No. sztygar Plecy, kręci. plecy, pany. I Apteczka na rzucona. sztygar ryczał przez głośnik, dawaj mi tych ludzi tutaj do przebudowy, taśmy trzeba Uwaga, wyciepywać, też nie ma Alec żadnej jest, Alec. konserwacji, bo my zmiana konserwacyjna Dobra. akurat wtedy byliśmy. Kajon je. A Sztygar się pyta, na Sztygar, a będzie kolejka, żeby wyciepnąć ta taśma, czy jak? Bo tam, wiesz, 50 metrów taśmy w paciach wyciepywać, to troszeczkę kurwa słabo, nie? No. Ja, będzie kolejka, A, nic nie to ma, był. dawaj mi tych ludzi i tak dalej. My se najechali na najgorszym szyciem. Dony to był. Przecięli taśma, Jakby pochykali ktoś potrzebował apteczki, wszystko, to tutaj leżą. zrobili połówka szycia. No. Nie ma, jak kolejki nie było, tak nie ma. Kto tam ma I idzie ten podgłośnione to? nadsztygar, no i czekamy na Nie ta kolejka, nie? zapuszczeli. Idzie ten nadsztygar, a ja do niego mówię, nadsztygar, Chyba co ja. z tą kolejką? Bo my czekamy, stoimy z robotą i kiedy ta kolejka będzie? A on do mnie tak, takim spokojnym głosem. Słuchaj, tutaj jest jak w Polsce. Albo będzie, albo nie będzie. Banboy leży. Ja tak popatrzałem na niego, Piotrek dobra, leży. to czekamy dalej. A Aj, nie później to się zdążyłem tak tego przez to ucholę, że nie szło tego Leży słuchać, jakiś nie? jeszcze typo? A i tak albo było, żeby poszli do tej przebudowy zamiast konserwację robić. Jeden na ścigacz drugiemu zmienia decyzję, wiesz jak to A, jest. już nie mogę, jeszcze A nie potem nie mogę. pasuje, że ludzie poszli tam, a mieli iść tu i się Kurde, bawią jak mnie między sobą. wkurzają te cholerne cegiełki. Stoją Trzeba na było razie. spadam. No na razie, Dony. No na No, razie. na razie, hejka. Która jest godzina tak właściwie pany? 15 po 9. O, Dzięki, sorry. Dzięki. nie, oni... Tak, to nie To jeszcze... A, okej, ja ci powiem, to jest nic, ale to ci tam potem prywatnie napiszę. Dobra. Nie, Banboyowi. To co na nocce było, to normalnie... Szkoda go dać. Szkoda szczepić ryja. Kurde! Co to było? Ale ci Powiedzieć powiem, jak ci, co to przyjmują było? pod Leżą kopalnię, to w ogóle chyba mi robią test na idiotyzm. Kurde, kurde. Jednego mamy, jeszcze Jeszcze jeden. jeden jestem. Fajnie. Idzie do mnie? Leży w Czekajcie. przejściu. Bo ja obity jestem. Jest. Dobra, podnieś tego drugiego. Aj, to Cześć, nie, Dedy. 30 ci na pewno. Czekaj, jeszcze podnoszę. No to wiesz, A, to już jest go ktoś kuźwa górnictwo, podniósł. jak to mówią u nas. Ale wiecie co mi się podoba? Że ja o godzinie 21:15 mogę się spokojnie piwa napić. Ty się nie możesz nigdy spokojnie piwa napić, bo ty jest niebezpieczny po piwie. Lecę masz A to na kiero ty zmiana robisz? Na rano teraz. Aha, na rano. Już z automatu odpowiadam, że jadą stop na zero robię. A to on też w kopalni pracuje? Nie, na rano teraz. Tydzień No ja czasu mam na pierdzielę. rano, potem mam 2 tygodnie urlopu danych. 2 tygodnie. 2 tygodnie! Kurde, to ja będę musiał ten dzwoneczek wyłączyć. No, będzie napierdzielał w te gierki, będzie denerwował inno ludzi. Banboy. No, To co Ludzie chwila normalnie będzie, tu będą to, robić? tu tamto, tu zaś to. Tu w to gromę dzisiaj. Nie no, spoko, wiesz o co chodzi. No, no. Zajęliśmy cel, brawo. Ludzie będą chcieli pracować, a on będzie grał, nie? A co? Joko? A. Ja już mam zaplanowanego live'a mam na poniedziałek. Przyjdziesz? No oczywiście, że przyjdę na butach. Godzina Czekaj, zaraz się 0:19 podniosę, się tylko nie zaczyna live. popadnie ten dym, nie? Uwaga, jest tam dwóch Ale gości, to wtedy? wiesz? Szturmowy. Poniedziałek. Jakiś jest na pewno.
Wiesz co, Banboy? Jeden Zająłbyś leży. się w końcu żoną. Nie wiem, czy się gdzieś tam nie Drugi Zamiast leży, grać jeszcze te jeden głupie jest, gry. dobra, jeszcze jeden leży. Aj, To się rzucę. I no grasz i grasz. I czekaj. nic więcej z ciebie nie ma. Dobra, Ale wiem wszystkich słuchaj, strzeli, wiesz jak dobra. się żona potem kwoli, jak on przez tydzień gro, a potem przyjdzie do niej? Ale on nie przychodzi właśnie. O to chodzi, że potem nie przychodzi. A skąd ty Ale wiesz? Loko, ja ci Tak powiem się tak, gra. Nie no, sprawdzone info. jakbyś dostał kiedyś propozycję i by ci powiedzieli tam w Najpierw kill, robocie, potem dopiero słuchaj, podnoszenie. Szymon, jest sprawa. Potrzebujemy Koła, cię kula. non stop, żebyś był na nocce, z nami tutaj pracował Dobra, ciężko. amunicje mi się kończą, jakby Zapierdzielał. ktoś miał wsparcie i chciał poratować. I po roku czasu powiedzą ci, Ja, Szymon, widzę, nikt nie ma. idziesz na rano, bo jest taka sprawa, jesteś potrzebny Aj, kurde, pilnie no i zginąłem. na gwałt Dobra, na rano. nie trzeba. Na gwałt. Nie zgadza się iść na nocki. Ale u mnie nocki są nierealne do odtworzenia. Sobie zgwałcił. Ale Ja- nie zgadzaj ja się na muszę nocki, bo się potem jak potrzebny. przychodzisz do łóżka, jak robisz nockę na nockę, a w teraz ogóle kurwa nie takie robisz na fajne nockę, 14, tylko na rano, to żona się nie umie ułożyć w tym łóżku, żeby dobrze się leżało, bo się rozpierdala na całe łóżko. Ale Ja, jest nie do i żona jest odtworzenia, wkurzono, Bamber. bo rozumiesz, Ona się nie wyśpi. no ona się nie wyśpi, bo cudzy we szafie całą noc musi styrczeć. Dokładnie. O, dokładnie. Dlatego ci mówię, Loko, z mojego doświadczenia, nie zgadzaj się na takie rzeczy. Cały czas BF-a I te twoje doświadczenia, Banboy. Dlatego ja jestem trochę mądrzejszy od ciebie. I się nie ożenił. A masz BF-a tu? Nie, no ja już... Tu byś się opierdziwił. Ja? 10 500, lat już. 10 lat już po. 500 plus pełną parą. Tyż? Tyś? Tyż? Specjalnie fabryka Ja już 10 pod to lat robiona. A powiedz mi Loko, a to skądś ty je? Bielsk, okolice Bielska. Weź sobie sprawdź teraz stosunek urodzeń Nie tak daleko. O. do zeszłych lat. Na przykład 2 Okej, lata czyli- temu czy 3. Gdzie nikt o tym jeszcze nic nie mówił. Mamy wzrost mniej więcej 40%. Nie tak Te daleko. followy było to 2 są lata na temu. Twitchu, nie? To dzięki. Tak, tak. Tak, A co followy ty masz Twitcha na masz? Twitchu. Kurde, hopie na 4 platformach streamuję. Co ty gadasz? No, Też dopiero streamer. no. Nie tak Jak 2 Banboy, lata kurna, temu tylko te powiedzmy YouTube. tak średnio, No, szukaliśmy on z rodzicami takiego tam fajnego dalej domku, jest? takiego... Ale nie, Banboy, powiem ci, Takiego że domku wiesz, jakby tam na letniskowego, przykład żeby trochę sobie- więcej miał, to by było lepiej, ale... Poczekaj, Nanek. Ale słuchaj, no Na wakacje każdy tak pojechać, nie? zaczyna. To w tym roku... No, ale wiesz co, ja chyba z tego znaleźć, zrezygnuję, nie? z tego Miesiąc multi-stream, przed bo terminem. nie dość, że mi to zżero i opóźnienie jest na tym, to... Ale też z czatem Nie, jest nie się masz, ciężko bo to dogadać ci chyba, przez nie? streama Jak taki masz- multi-stream. Na Czekaj, no, restreamie, co nie? masakra mówisz? To masz sekundę. Ty streamujesz oddzielnie na każdą Wszystko w platformę, temacie. czy na restreamie? Na restreamie jest O opóźnienie. kurde, ile to ludzi! No właśnie, no to na restreamie, Nanek, słuchaj, co masz mi ostatnio opóźnienie kromka, jak 3-4 graliśmy sekundy? wczoraj. Plus do tego Wczoraj 7 na graliśmy YouTubie, z to kromką masz tam na raptem Twitchu 11 u niego sekund. To właśnie w ten nowy faktycznie dodatek. kolosalne. Mówi, ale ty, bo jak się umawialiśmy, No. mówi mi, A no, tak to masz więcej widzów. bo ja mu piszę, że ja około 20-21 chciałem sobie u siebie puścić live'a, nie? On mówi, ale Na przykład co to jeden za widz problem, żeby otworzy sobie puścił, jak ja będę miał ten 3T live'a. od razu No właśnie mi platformy się to i nie ogląda. podoba, że dwie osoby na czat sobie odpowiadają i tak dalej, zamieszanie się robi. Ja po prostu tak nie lubię, nie? Dlatego ja, na przykład, jeśli ma live'a, to ja przenoszę się całkowicie do Jeszego i mówię ludziom, słuchajcie, idziemy do Jeszego i gramy, nie? Tam u Marcina. No, nie lubię po prostu takiego Zamykasz zamieszania. oczy, nagle Nanek. Ale Pytanie, widzisz, ja Banboy, u mnie się nie pierdzielę. musisz martwić, bo jedynie jest problem, że są 2 imprezy. A tak na czacie to mam 5 osób, ale żaden nie pisze, także jest spokój. No, ale wiesz, na przykład taki Marcin Ale wiecie, panowie, czy Kromek, Nanek no to to ma jednak jeszcze tych gorzej, osób bo tam on mało zamyka kiedy i oczy też i węgiel. odpowiada na czat. A mnie to strasznie irytuje, jak dużo osób jest, tak jak że ja mam wiesz, sad, że to w widzę sensie drzewa konwersacja, wiesz, oni tam coś zapytają, on musi, ja nie mam, on musi bo odpowiedzieć, nie odpowiada, tak? No. A moi widzowie właśnie wiedzą, o co chodzi dokładnie. Wyobrażacie tak No i to sobie, mnie tak troszeczkę, zamykacie wiesz, oczy i nagle o, drzewo. ale spokojnie już się Kuźwa lamp przed następnie z oczami. Jakubem, Pewnie w samochodzie, kromką bez chleba, kromką mówiłem na stronie, także będziemy streamować też. Bo ludzie się mnie pytali, Z kim będziesz? Jeszcze raz. kromką. O. Z kromką. Kromką, przecież ty go znasz, weź go ten zgodni. On to z No kromką będzie ma miał układy, chłopaka, a to to przyjdzie. To teraz na drugiej imprezie zazdrośni. Pod oskromką ma układy, obejrzyj.
To nie jest, się dziwić, wiesz, jak że kromkę Nanek znam chce od czasu, jak on, przechodzić. nie wiem ile Co ty miał, się dziwisz? 10 000? Myślałem, że Ptaszek miał 10 lat. Ta no tak, pieluchy mu Tak. kurwa zmieniałem. Wiesz, No nie zdziwiłbym się. okaże się, że No, Nankowi się nie wiesz. spodoba w Panboyu, w zrywie Tak, bo go ja nie tu będą pałkami chcieli, robię. to przyjdzie do kromki. A co ty? Wszystkie. Jakie tu teorie spiskowe mają? Jak się to robię? Wybił No, się że na kromkę ty. na potem. Przecież Szymka dojechał z dzień. On wiesz, on potrupaj do celu, nie? Kromką... Suby od kromki przyszły. Pieniądze ważniejsze od przyjaciół. No. Że tak, u ciebie mi się nie spodobał Banboy, w zrywie mnie nie będą chcieli, to się da wciskał do krumki. U krumki mnie też może nie będą chcieli, ale to już będę miał tyle subów, że wyda se swoja ekipa puszczał i... Ale powiem ci, Nanek, to tak nie działa, bo sam po sobie wiem, nieraz z Yoshim grałem na tym, na live tam u niego, nieraz z Kromką grałem. O To Boże, ale on to jest gość, mały ma, promil powiedzmy wręcz przykład z ludzi Wiedźmina. przechodzi ze Ma swojego wejść w te ulubionego drzwi, ale nie youtubera szuka na godziny, gdzie on ma jakiegoś iść. youtubera, z którym gra właśnie ten, I weź tu graj. ten wielki youtuber, Znaczy, tak? grać to grać. No Tak. ja, no przecież to wiem, nie? To no tam... Dlatego ja nie rozumiem, jak Nanek ktoś też mówi, tak uważa. bo miałem takie sytuacje, bo ty się na kromki plecach wybiłeś i tak dalej, tylko że wiesz, oni nie wiedzą, że ja kromkę znam od X lat, że mogę mu powiedzieć, sprzedałeś się i on nic tego nie zrobi, wiesz, to jest znajomy, tak? Ja go traktuję jako znajomego i... Kurde, wiesz, te mapy mają taki dziwny I na feeling, tym to polega. nie wiem, czy to mi się tak bo wydaje. jeśli chciałbym się wybić na kromkę, to co chwilę bym był u niego, co chwilę byśmy No, grali tak i wyżej. dziwnie się. No, na kawa byś do niego pojechał. No. Ja tak Tak. muszę z Arelem, bo blisko sam mieszkam, muszę do niego kiedyś skoczyć. A w ogóle powiedz mi, Tak, i słuchajcie, jeszcze Arelowi będzie suby podbierał zero, nie? masakra ty świnio, nie będę Arelowi podbierał subów. Kuźwa, jak oni tu cisną na mnie dzisiaj. Jeden na drugiego. Jak nie ta impreza, to ta. Słuchajcie, Kuźwa, ci mają dzisiaj... bo to jest tak, że 5 youtuberów on No. pozna, nie? Oni go poznają z kolejnymi 5. On będzie miał w końcu tyle subów, że porzuci przyjaciół, kopnie wszystkich w dupę i będzie nagle Nanek skład, nie? Niestety, ale tak to w naszej Polsce ten, Będzie jeżeli grał przeciwko osiągnąłeś zrywowi. to co osiągnąłeś, to zawsze znajdzie się potem ktoś, się kto okaże, że powie, zrywa bo będzie ty to, przegrywał. bo ty taki, bo ty nijaki, zazdrość, wiesz o co Bo ty się na cudzych plecach wybił, Jednak się okaże, ty się że- zareklamował u Lemigo. A nie reklamowałem. Właśnie, Czekaj, już jeszcze cisną, Lemigo. że się u Lemigo zareklamował. To są świnie. A cię reklamowałeś do niego w ogóle? No wiesz co ci powiem, na początku nie chciałem, bo to taki wiesz. A przelew był? Tak Przelew, no wypromowanego zawsze jest co youtubera miesiąc, to ja nigdy nie patronite.pl. poznałem, nie? Hopie, tam. Jak do księdza z Torunia. I wysyłam No. mu 30 groszy, nie? Tam jest ten, ustawione już wiesz, stałe zlecenie. Tak, Przelew. Stałe zlecenie, seta rozumiesz i co miesiąc tam leci. Nie, No, 100 groszy. jak do księdza to bez przelewów, to w reklamówce już pewnie woził. Nie no, to mam tam stałe zlecenie na Będzie patronite.pl i to tam stream. będzie. No to chyba, że tak. Pathology stream. Ale wiecie, najpiękniejsze jest to, że ja sobie z tego nic nie robię. Oni się tam, wiesz, produkują. Nie, bo na piątki Aż w plecach, końcu bo to, nawet bo mu tamto. Pathology streamy Ej, nie będą wyjebane wychodzili i na w to, końcu bo z wiem, babcią jaka jest będzie prawda, kręcił nie? filmy jak Rezi. O ty. Kurde, co ty się dzieje? Kurde, tu Nanek teraz kończy, wdzięczny. Kur... A potem będzie miał 40 lat, będzie stary jak Maciaszek i będzie wracał do przyjaciół. Ojejku. Tam ludzie szukają przyjaciół. Kurwa, no nie czuję. Kurwa. Masakra to jak ja będę miał 40 Tak, lat ona jest taka i będę wracał do przyjaciół, nie? To wybija twój kanał, okej? Tak. A to akurat za długo nie będzie. A okaże się, że... No, No pięknie. to ty masz 20... No, ja stary 26 koń, mam lat, 26 czy lat. Ile? No. I mam większą ten zakola niż Banboy, tak jest, No tak to, jest. no ja pierdzielę, to po mnie Ale tak wiesz, że zakola są z miłości. A ty ile Mówił, ty masz że lat? zakola są z miłości. Nie daj się w to wrobić. Podniosę.
Napisz mi na Ja privie mam na fejsie, jak nie trochę chcesz się i- palić, jak stary jesteś. Nie mam takiego. Trochę A wiesz, miłości, że tylko. za 2 dni jest święto emerytów, to ci kartkę mogę No, wysłać. dokładnie Dawid, tak to działa. Macie w dupie, oni wiesz. I co tak gadają, idą sobie i szukają innego na co nie? Ci dziadka ci kartkę wyślę. O ja pierdzielę. Kartkę, Czekaj na laurkę nek. mu zrób. Laurkę ci zrobię. No Dziadziusiu, kuźwa mać! weź przywij. Mamy pod... No jaki ty kuźwa jesteś Napiszę. słaby, jaki ty jesteś kuźwa słaby. Dziadku, Ja to dla to ciebie przecież ja tu z nagram okazji na twoich konsoli. 77 Ja urodzin. to przynajmniej potrafię przyznać wam, bo nie tak jak ty. Ale ja nie mówię, że jestem dobry, ja mówię, że jestem zajebisty. No właśnie o to chodzi, że nie jesteś. Janek, no, A ja dwie Co? gierki, 2 levele. Ktoś tam wbił. wołał do mnie z drugiej imprezy. Tak, chłopaki Ale jak ja bym chcieli miał z tą 5 porozmawiać, level, ale to też bym zauważyli, miał że dwie ich olewa gierki, mają cię kuźwa, teraz 10 gdzieś. level. To czekaj, muszę jedna impreza przyciszyć, a drugą pogłośnić. Marek. O, to O, lecisz jest to z siedzą nami, na to będziemy górce. mogli na spokojnie cię Loko, obgadywać bez możesz żadnych mi- konsekwencji. Masakra, wiesz, że to wszystko na streamie leci, że mnie obgadujesz? Powiem ci, że jak ty to potem przesłuchasz, to się Ja się nie wda za głowa chwytą, bo za często się chwytą i przez to się ja. No i przez to ma takie zakola. Złapiesz się za Biedok. swoje zakola. No. Masakra, a jak tam suby? Nic nie nagrywam, Stoją w miejscu. A to ty miałeś laptopa jakiegoś mocniejszego kupić, nie? Do nagrywania. Czy coś. Chyba się kupię. Ja nigdy nie kupię laptopa do nagrywania. Ja mam Milu laptopa, zawsze na na którym mogę sobie posterunku. na spokojnie nagrywać jakieś Milu gierki, to jest ale ja gość. mogę Tak, na konsolę. taka cicha bestia, bym powiedział. Tak, gość Nikon. Jestem typowo Tam konsolowy gracz. przychodzi, Nagle. też. Ja kiedyś On tak mi pije ja sporo, kiedyś tak panie. mówię do kogoś, ty to jesteś jak Miluch, ale ja tu jestem. Miluch tak Ale wiesz, bo ja ostatnio jakiś czas temu dostałem Ja donate'a to nie od lemi, że gościa, chciałem się sprzedać. którego pierwszy Nie, raz na żartuję. czacie widziałem. Że to był prawny Pierwszy raz. trochę Jeden raz go Sorry, widziałem wtedy. wkurzający, ale I mówi, on jest bardzo Ja często pierdzielę, jest, sami ale nic nie medycy pisze po biegają. prostu, tylko sobie ogląda. ze mną na czele. I wiesz, to jest takie miłe, bo nie wszyscy piszą na czacie, nie? ogólnie nie wiem, jak tu bronią. No tak jak u mnie jest 5 osób, z Tutaj tego medyk najlepszy. 3 moje tablety, no i ktoś tam patrzy nam. Panie, drugi. Powiem ci tak, ja cię oglądam. Aha, słyszysz i pan Boy, i Masakra mnie ogląda na 3 telefonach, także troszeczkę się zepsuł Na ten. swoim, Szymek, na Szymek, swoim Szymek, brata i zadanie do mamy. zrobienia czy coś? Dlatego ci nie pisał nic. Bo mi się tak coś zdaje. Zegarka i od iPada. Ten, a właśnie Banboy, powiedz mi, bo dzisiaj o No właśnie, 16 bo jeszcze były na na IEM-ie, Tłoczu miałem cię na odpalić, ale IEM nie te tylko. Ile bilety. tego dzisiaj słyszałem? że- Były dzisiaj. Ty idziesz na Wyrwaliśmy IEM? pan no i w ogóle na ten, A, bo na to jest cały... blisko do IEM. O, Tak. no to A ładnie. najwyżej jak No to- pojadę na IEM-a, to tam wiesz, super. No i my tam jesteśmy w prześpię u kontakcie, ciebie. tylko wiesz. Wiem. Nie ma Co to sprawy, alkoholizm? Masakra. Nie, no najpierw Tak. muszę sobie bilety kupić. Ale to ty sobie jeszcze jakiś hotel Luz. ogarnij. To No jo? już To jak pojadę na Loko, IEM, to loko. na Nie, my już mamy ogarnięte. Aha, na 3 dni? My już mamy wszystko załatwione, no. Ale zobaczcie, jak powiedziałem, że u niego jestem przenocuję wyżej- najwyżej, no to No bo słyszę takie rzeczy. Będę miał przyjemnie, Masakra, że u mnie przenocujesz. Nie, w razie czego ja mam To- 2 bilety Ty, na ale tam sobotę. co nic Nie, no wyobrażaj, ktoś nie? musi w nogach spać, jak pies już nie chce. Ja w razie czego mam 2 bilety na sobotę, Nie, jakby tam ja przyjadę z ktoś materacem. pytał. No to Loko, słuchaj, ja mam u siebie na, Będę się na czuł fanpage'u, bezpiecznie. mam wydarzenie zrobione, które tam obserwuje I x śpiwór tysięcy sobie ludzi. Mhm. To ono jest zaplanowane Dlaczego już wypadek? rok wcześniej, bo tak Taki przewidywałem wiesz, że mógł się cały datę tego zamknąć, wydarzenia, nie? że to będzie IM właśnie w tym czasie. Namiot Możesz tam napisać, że mam do wykonania bilety i na bank, na bank. No sobotę mam? Albo będę spał w ogrodzie. No będziemy zastanawiać się jeszcze jak to. No. Czemu jest miły? Bo w tamtym roku Na kucaka. ja kupiłem 2 bilety, Bijesz w 2 albo 3 bilety, 3 bilety na ten pierwszy tydzień, przez Te przypadek. deski, co mam w Aha. pokoju. Sprzedałem je po cenie, jakie były po prostu do To jest kupienia w na krętarkę będzie stronie. łatwiej. To się okazuje, że były O, A to ten, Banboy to Albo ten. idzie kupić je... Albo wiertarkę udarową. Czy tylko przez internet? Nie, tylko przez internet. Były w Empiku też, ale to działo na idziesz tej tylko samej w dniu, zasadzie jak przez w tym, internet. którym jest, nie? Możesz sobie kupić. No. Tylko, że No. musisz stać za 3 godziny w kolejce. A nie wiesz kiedy zaś będą?
O, nie wiem, czy będzie trzecia. w dniu, w którym Może będzie turniej. trzecia, no ale dopiero grudzień jest, nie? A bilety online to sobie możesz od razu kupić. No właśnie, masakra Zarezerwować. nie ma teraz, bo była dzisiaj i już na pewno są wszystkie wykupione. No, Aśka odświeżała, moja Poczekaj, żona aż odświeżała co chwilę, żeby... Ale jak są, to wysyłasz mi żeby browara, trafić po poproszę prostu, nie? kasę na browara. No bo to tak Bo jest. za pierwszym razem nie wypiję, trafiliśmy. Kupię sobie Pepsi, Na ale... pierwszym terminie żeśmy nie trafili, dopiero żeśmy trafili Czekaj, na aż drugim sobie terminie wezmę. teraz. Teraz. A ja zostały jeszcze, czy już wykosili wszystko? Wątpię. Mhm. Kuźwa. Ja się zaś zapomniał. No myśmy specjalnie połowę urlopu wzięli, żeby to Jak wykosić. są, to ci mogę zarezerwować od razu. No bo jak inaczej to zrobisz? A, może na święta dostana, będzie ktoś hojny. A byłeś grzeczny? Ja cały rok Chcesz był sobotę? grzeczny. No to nie wiem, czy taki był grzeczny. Słyszysz, chcesz na samą sobotę, samą niedzielę, piątek... Masakra na wszystko, na czy w wszystkie ogóle dni cały chcę. karnet? I do tego No to 340 Ile? zł. 350 350 zł. Czekaj, zaraz zrobię nowo to. Na donację. Czekaj, no. Sprawdzałem parę minut po 16, A wiesz, kupiłam i już nie dało się kiedy to kupić jedynie na wybrane dni. No A właśnie. wiesz w ogóle, że tego zostało ponad 100 No tak to biletów? działa. Niestety Tu jeszcze są na bilety. ile ma kupić O kuźwa, odświeżyłem, kupić zostało bilet, to 5. jest naprawdę... Ja pierdzielę, idzie jak świeże bułeczki. Masakra Godo, że 5 jeszcze zostało. Poślij no mi masakra linka. Jeszcze 5 biletów było. 5. Ale to poczekaj, to ja muszę... Na schodach. znaleźć. Jak będą Przy jeszcze, wejściu. to się śpiesz, nie? Czekaj, Nie, nie wszystko. Wezna pożyczka, może zdążę. Tracimy cel. Może Reklamują zdążysz. tak, idź do Bociana. Potrzebujesz się nazwać do Bociana albo do Nanka. Słuchajcie, muszę tu sobie ogarnąć jedną rzecz. Przywalisz ratę jedną, to ci przyjdzie. Kurde, ubił mnie. Na live będziesz miał No gorzej. skuś! Nanek, proszę. Poszło. Ale jak oglądałeś Skunderos. O kurde. Czekaj, komornik wbija na chałup. Kurniku, teraz wiadomości. Wojtek do Battlefielda, ty jest. Gdzie mamy To się da kupić na piątek i niedzielę, no bo sobota jest takim dniem, który Ale słuchaj, najczęściej u mnie to kupuję, nie? najlepiej by było z BF-em, bo u mnie by z dysku wyciągnął, nie? Gdzie mamy? W Katowicach jeszcze? O, lobby zrobiłem. No, w Katowicach. Sakra, dzięki teraz. No, mamy nocleg 2 km To nie ma od problemu, spotka, więc... z No to, znajomym trzeba bo my pomagać. będziemy, koło spotka jest taka knajpka jak City Rock się nazywa. Aha, spoko. I my Fajnie tam by było, będziemy jakby ktoś miał urzędować. apteczkę, nie? Mhm. W ogóle. Joanna już No, tak, to nie jestem Google.pl, medykiem. Mhm. City Rock. To nie ma pana medyka. Ale mi kurde. Sprawdzę, Już czy będzie Nanek bezpiecznie masz, więc po szybko prostu, sobie nie? zobacz, nie? Spokojnie, to Wszyscy jest są. sprawdzona knajpka. W ogóle No to nie chodzi Jest o knajpę, tekst, tylko chodzi o słyszycie. ciebie. Chodzi o ciebie. No, to sobie tam szybko obczaj, czy jeszcze są w ogóle. Boże, Bo było no, 5, jak patrzyłem dopiero. Ale nie wiem, czy jeszcze są. kuźwa. Nie wierzę, że go nie szarżowałem. Ja, ale nie ma całego weekendu. Chodźmy. No. No jak, 3 dni za 343 zł. O, przyszły dzieci. Mhm, słyszę. Babylon nie Zamieszanie. Tu jest dwudniowy. Dzieci są na propsie. 3-dniowy jest za 3,40. Nie ma już go. Jest 3-dniowy. To na każdy dzień Jest? oddzielnie. Ten bip? Ale to na pierwszy weekend. Zobacz, żeby nie było na pierwszy Ale weekend. zobacz, czy są czasem. dostępne, takie na czerwono. ile jest masz tych napisane, weekendów? Czy są dostępne. 2. Czwarty Mikołaj. Musisz mieć ten jest chyba jeden. 3 do 4. Na marzec, Mikołaj. 2 marca. No. To jest ten, ja? 2 do Tak. 4. Ta. Poczekajcie, bo coś mi się tu pokiełbasiło. A ten w pierwszym weekend co to tam To będzie? jest LOLe, Doty i te inne Jak to dziadostwa. pierwszy weekend jest jeden Nie, weekend. podobno są 2. Masakra. Tak, 2 weekendy są. A to Ostatni nie wiem. weekend lutego to są LOLe, Doty i te wszystkie moby To nie takie. wiem. No. A pierwszy weekend Ale marca to pewnie jest to samo, właśnie co w drugim. CS i te inne takie, wiesz, co ludzie z mojego otoczenia bardziej Jakbyś chciał preferują i 2 do razy tego to idziemy samo drugi zobaczyć, 6 to z marca. chęcią możesz wykupić 6 dni, nie? Ej, ja muszę na chwilkę, na chwilkę wyjść, za chwilę, zaraz wracam. Babylona A o co to zabiję chodzi? tego cwela. Kurwa, znaczy bez tego. Karnet 3-dniowy premium.
że chyba dostajesz tylko plakietkę taką. Że wchodzisz Na bez premium kolejki, to jest w ogóle nie taki musisz ten stać 3 VIP-owski, godziny. Ja jak VIP-owskie na wejście, przykład nie? wchodziłem Aha, na CSGO. to ludzie stali 1300 zł. godzinę w kolejce, No, a ja a sobie to już masz wszedłem takie i tam. VIP-owskie wejście w ogóle, że wiesz, możesz Ale tam ja za nawet VIP-a popatrzeć jak zapłaciłem 190 zł. gracze robią kupę. Na jeden dzień. Coś tam takiego. No, to nie, to I ja nie. sobie No to czekaj, ja se miałem ustawia kawkę, zaraz na herbatkę. 1300. No to jak na 1300 nazbierasz, no to może będzie, dobra. No. Ale z drugiej strony patrzeć jak oni kupę było robią, fajne, no bo to ja nie tam wiem. mogłem Czemu? fajnie Streama wejść, z tego kawkę, zrobię. herbatkę, jakieś ciasteczko. Ponoć na propsie, nie? Jak ci telefon się nie rozładuje? Ja pier... Ja próbowałem kiedyś streama z telefonu zrobić, wiesz ile to baterii żre? Ale masakra, ja mam tego... powerbanka, także... Powerbanka. Kontrolujemy To wszystkie co? cele. Wiesz ile mi zeżarło w godzinę streama, ile internetu mi zeżarło? 15 giga. Godzinę. Jak chcesz w Full HD streamować w 60 klatkach. Tak jak ja to chciałem robić. Dobrze, że to robiłem na Wi-Fi, nie? I na kablu od ładowarki. Jestem. Do góry na wieży. Tak, tak. Aj. Tak pisze Joanna. Wejście jest specjalną bramką, która jest z boku spotka, ale jak nie przyjedziecie jakieś... Mam jedną taką nie wiem, prośbę do godzinkę ciebie. No mów, wcześniej, masakra. to też będzie Jak się kolejka. ten stream skończy, to zrób go na prywatny. Nie, zostawia go. Co? Niech wszyscy wiedzą, jaki jesteś kolegą O dobrym. ja. I go będę udostępniał. Przepraszam, ale muszę tutaj sobie ogarnąć pewne rzeczy, To go udostępnić. że tak mało gierki jest teraz. I on Spoko, gram za ciebie. którym żeśmy po tobie jechali. Dobrze, graj tam, graj. O. To Umi, nie? mamy całość tej. 3/4 streama. Ale wiesz, oficjalnie dla niego to jest 10 minut. Dobra, uwaga, gramy. Masakra, myślisz, że się takimi rzeczami przejmuje? Jakimi? A, bo mi padło, że mam Ostatnio- Banboy oznaczyć, rozumiesz, ten stream, udostępnić, bo cały, rozumiesz, rozmowa to ino po mnie jechali, co że nie słyszał. Tam. To tak na serio? No. Cię wiesz, śmieją. Nie no, kuźwa granat. Nie no, na pewno oni, wiesz jak, Jak ty to byś jest, się tak wszystkim to jest banda przejmował. szyderców, także Dojechałem zastrzedli się w jednej masakra. loży i cisną po mnie. Jakby co to masakra dostał ode mnie. O. To jest loża Od łowców. loko takiego leszcza to już w ogóle dostał. No, słyszysz, masakra. Ale ze zrywu, nie z Banboya. Loko padł, żeś dostał Co? od takiego leszcza. Jak on wcześniej padł, niech zobaczy. Niech sobie zrobi refresh. Nie, no przekazuję to. Dony, trzymaj się. Przejęliśmy cel Alfa. Mogą przyciągnąć granatę. No, teraz O, mnie loko, dojechał. ale dostał leszcza, ja Niech się pierdzielę. cieszy. Niech się cieszy. Akurat wchodził na górę, to ale mi przykro. Danek, podnieś. Nie widzę cię. Uciekasz, no. Ej, wiecie co się stało? No to, Co? już nie żyjesz. Bo donate'a dostałem. Donate? No w ogóle, No. panie, Kejwy Ja muszę jesteś tam, bo ja was tu czekajcie. nigdzie nie widzę. Już nawet nie pamiętam jak wy się nazywacie, tak dawno was nie przepraszam. widziałem. Loto gdzieś po kątach, to tak jest, kurde. Banboy, masz podziękowania za wspólną gra od Donego. Dziękuję, pozdrawiam. 65 euro dostałem. Po prostu 65 euro! się pomylił. O, A czemu nie ciukry. było powiadomienia? Było powiadomienie. Nie widziałem. Czekajcie, bo Jesteś ranny? Połatam cię. ja sobie tu otworzę stronkę, która mi to Olej, obsługuje, tu żeby... leciało. Nie to. Żeby przeczytać, bo ja nie zdążyłem przeczytać. Czy B na C? Weź to powtórz, tak ze 3 razy. No, da się powtórzyć, ale to wtedy się ten goal się zwiększy o ten... Aha, to się zwiększy. No Boga tak. pies się odpalił. To weź chociaż powiedz od kogo, żebym też mógł Jak będziemy słychać powiedzieć. historię. Bo ja nie zdążyłem przeczytać nawet. Tylko zerknąłem, że bo ta kwota jest większa, Takiego powiększona porowanego tutaj, psa wiesz, na żadnego tym piszczeka, nie? moment. Zepsuł. Danek, uważaj, bo tu trzech jest obok. Na negularzy.
Dobra, Danek, już luz, możesz Anonimowy typu, tak jak poprzednim razem. najsowo. Anonimowa. Wcześniej dostałem 45, a teraz Aj kurde, 65. no i przez ciebie zginąłem, no. Nie no, to jest... I ja pier... Jeszcze się nie nazbierało, pozdro. Młody, czekaj. O, dobra. Anonimowy wielkicielu jesteś wielki. I ja pier... naprawdę. Ja nie wiem co ja mam powiedzieć. Kurde, ubił mnie. Z dołu? Ja nie wiem co mam powiedzieć. Kurde, ubił mnie też. O, loko, ale dostał szmatę. Ale na co Dzięki Banboy wielce. możesz powiedzieć? No, mogę tylko podziękować. Ja A szkoda, prosiłem że o ja go nie kontakt słyszę, nie? anonimowego Gadam. typa już wcześniej, ale nie ten, ale nie odezwał się do mnie. I ci No donacja nie. dał? Nie dał. Ale to ten, to wiesz co musisz sobie dać na donację? To. Killer, $300? Gdzieś tu idą, uważaj. Nie, napisz, że potrzebujesz na chorą córkę. Masz go, Daniel? Nie. Nie, uciekł. A słyszeliście o tej akcji, co w Biedronce, bo jest faza na te świeżaki, nie? Na I babka szukała jakiegoś tam świeżaka i siedzi, że mam chorą córkę Nie no, i tak anonimowy dalej, nie? wielbiciel jest po prostu the best. To jest drugi raz taki wielki Na co domek. proszę panowie? Aj, Anonimowy, weź tam jest napisz. Ja Jakąś nie wiem, bardzo, oglądałem telewizję, na albo przykład co. nie oglądam, mnie po prostu koleżanka powiedziała. Najpierw browar się mówimy. No a propos browara, Banboy. Stawiam, od razu mówię, że stawiam. Ja mam telewizor, tata się wkurwia, bo kupił No telewizor, 65 kupił dekoder euro z HBO dostałem. i tak wszystkie w ogóle te kanały tam, wiesz, nie? Płaci No kolosalne pieniądze. no, Wszystko, no, ja no. obejrzałem to 2 razy w życiu. Banboy, a kiedy my idziemy na te piwo? No, najemy się będziemy widzieć pewnie, nie? Janek. Ja i no muszę kurde te pierońskie bilety kupić. Nanek, jak nie Nanek, kupisz, to chociaż Nanek, na sobotę słuchaj, mogę pójdziesz na sprzedać. wino, W na razie piwo. czego. No, Jak ruble słyszałeś? lecą. Już Na sobotę. deal lecą. Dzięki wielkie, Ale to i Ja tak to- bym musiał jeden bilet więcej kupić do mojej Freli. Ja mam 2 na sobotę. A, Bo ja dwa, o. też, no bo my też z żoną kupywali. Kupiliśmy tak profilaktycznie 2 na sobotę zeszłym razem. tam na wieży jest cały czas. Jest I jakiś w razie czego mam 2 na sobotę. No to chyba, że tak. To mi tylko ino gadaj. To wykombinuję Dzięki, inaczej. dzięki. Odezwij się, jak Ale tam goście będziesz miał znowu ochotę, to się wysadził odezwij, siebie się zgadamy na tylko po jakiegoś to, żeby bloksa, nas zabić. albo Jeden coś HP. pogadamy. Jak lubi. Masakra, słyszacie? Lubi mieć. Co? A zapytaj tego wielkiego youtubera Ale co Masakry, ty- czy ma co ja Skype'a, zrobiłem czy nie teraz? przyjdzie do nas na Skype'a. Masakra, pan Banboy pyta się ciebie, wielki youtuberze, czy masz Skype'a i czy byś nie przeszedł z nami porozmawiać na drugim imprezie. Nie mam Skype'a, musiałbym założyć. Jak założyć? Możesz ten 10, to możesz ten. Od razu. Ale muszę konto założyć. Jak konto? To możesz lewy Windows? Normalnie. Wszystko w temacie. Ale ja... Nadal nie tak głośno, bo sprawdzą. I go fotografować. Jest cisza. No dobra, no masakra, może masz tak ten, wersja próbna, bo nowy Windows. No, Nie, ja mam, trzeba przetestować, tak, nie? ja mam teoretycznie 10, ale ja jakbym gadał, to bym gadał na telefonie, bo bym nie odpalał A kompa. środek jest tak Aha, no to odpalej to na fonie i będziemy gadać. To No to pobieraj, to może chwila, masz szybki internet. Ten No to środek jest fajny szybciutko, na jeszcze gromy. Nie poczekaj. A, Skype. Jak przyjdzie, nie? Jak przyjdzie, to możesz mu powiedzieć Manek, tylko teraz nie się gadaj. Pobierze To się powiedz, zaraz ty ci chcesz powiem, się wybić na Banboyu, mu powiedz. minutę. Jeszcze konto będę przyjął. Dobra, Bamboy, dobra. On zaraz będzie miał konto. No, dobra, spoko. A co No chce chcę ode z mnie? tobą pogadać, bo tam jakoś sprawa ma. O ja, już się boję. Ale nie, no poważnie, masakra. To ja też poważnie mówię, że... Tam chcę z tobą coś ogarnąć. Aż mnie stres złapał, A, naprawdę. przestań, jakiś stres. Normalnie. Nie, poważnie ci mówię. aż mnie Masakra normalnie, godej tak, Wreszcie oj. rozmawiam z YouTube. A on jest ten? Wreszcie Ze będę Śląska? rozmawiał z Nie, nie. poważnym YouTuberem. Masakra, skąd ty jesteś? Który ma poważną ilość... Spod Warszawy. Mam chyba... Mam około 20 Pod km Warszawy do kiedyś Warszawy. stosowca. Daj pod Warszawą. Dziękuję.
dziękuję. I co, masakra, jak ci to tam idzie? Straciliśmy cel Charlie. Aktualnie 25 do 22. Ale instalacja. Spróbuję to zainstalować. 69%, no dobra. Magiczna liczba. No dobre. Ej kuźwa, Po lewej. znowu, bo się patrzę na to gówniane O, instalacje. mam go. A to poczekaj, jakieś słuchawki muszę ogarnąć. No ogarnij, jedna słuchawka do ucha, mikrofon i... Ja tak samo gram. Jedną Jedna słuchawka w w ucho, jednym uchu, druga słuchawka w drugim uchu. Będzie Ty na jednej podwójne słuchawce doznanie. słyszysz grę Lokot? Tak. Naprawdę? No, Kurna, kościół. on ma jedna słuchawka stereo. Trzeba być kozakiem czasem. Jest tak słuchawka Ja mam jedną stereo. słuchawkę stereo, naprawdę cię. Ja pieprzę, ile tam jest na tej Ona ma wieży. dźwięk przestrzenny wręcz. Ty kuźwa, gdzie Kaj ja mam też? Na piwo mi się skończyło, więc teraz... Poczekaj, tak. O, jaki to piękny dźwięk. Co to było? Dawno go nie słyszałem. Powiem ci ten, jakby mnie aniołek do buzi nasikał. Jakby aniołek do buzi nasikał. Joanna, co ty tu tam robisz? Ej! Jana poszła stąd na chwilę, nie? W końcu. Aha. Ja pierdzielę. Miał być manki. Na Miał Monkey, być. Monkey czekał na Gearfland i jak już się pewnie doczekał, tak już... No powiedziała, nie ma grania! Nie no, powiedziała mu albo... albo grasz. No ja zaczął grać. Ale mankę jest dopiero... A o co chodzi z tym? No jak, o co? No nanek. No, nie będę staremu hopu mówił o co chodzi z Jakie? Ja nie wiem o co chodzi. Aha, bo tyś po weselu, to jeszcze nie, wiesz? Aha, Na no wieży tak. jest znowu koleś. No tak. Loko, nie ucz go takich rzeczy, No. kuźwa. No tak. Nie godaj takich rzeczy, bo ja teraz idę za chrzestnego i muszę być czysty, rozumiesz? A byłeś do spowiedzi? No to chodź. O kurde, Posłuchaj no to nie. posłuchaj SMS-a Farożowi. No nie, to go! Gin! Trzymaj apteczka! Nikt tu nie ginie. Takko, nie wolno. Co on tam był? Aha. Jak ty się tą Nanek nazywasz, to ja cię dodam do tych znajomych na Skype. Pan Woj, powiedz mi, jak ja się nazywam na tym, na Skype'ie, bo się masakra pytał. Na Skype? Nanek, masakra. Tak? Ale bez masakry. I no Nanek. Na tej drugiej wieży, Nanek, ale ze Nanek, spacją, masakra. bez... Ja ze spacją. Trzeba było go stronować i powiedzieć mu, Nanek masakra, zapraszaj. Z małej, z dużej. Hops. Dobra. Masz? Mam. No to... Ty masz na tym, masz takie Ale- zielone gówno. Ja takie zielone gówno mam na tle. Rozmazało mi się, wiesz? Ale nie dzwoń tu, ty nie możesz dzwonić. No cię muszę znajomych, żebyś ty go zaprosił do tej tutaj. Ja cię chcę tej dodać, gadki. tylko nie wiem jak. Ja to dawno Czekaj, to sobie muszę nie zgasić, korzystam. to muszę otworzyć. Każdy wie Dobra, o co chodzi. teraz... Dobra. Ale jak ja go tu mam dodać? Nie masz plusika? Tak. O, masz, zgodę na Nie, obserwowanie. mam serduszko. Tam ci wysłałem. No to followować. O miałem. kurde. Dodaj no to osobę do można- rozmowy. Dodaj osoby do No. tej rozmowy, powinno być. Co, jakiś Uwaga, Tomek pany, mam, Teraz będzie akcja. jakiś Kubuś. Jakiś ktoś. Dodaj Jestem osoby do tej Kacper rozmowy powinno być. 192, jakieś stare konto A odkopane. jaką masz nazwa? Masakra. Kacper 22192. Nanek, ty się Dobra, dobrze ja wstawiłeś. uciekam, na razie. Nie macie. To jest serio. Hejka. A przyjąłeś ci jego coś napisać, zaproszenie do masz. znajomych? Nie. A, no Wysłałem to ci, musi ci wiadomość. najpierw zaprosić cię musi. Chodźcie, wyjdziemy z tego trybu, bo już tak mi się znudziła mi się dominacja. Zaakceptuj. Kurde, ja tu Każdy chipsy chyba mam, muszę zapomniałem o zmienić chipsach. konto normalnie. Dobra. Nie mam gdzieś orzeczek. Czekaj. Teraz chyba pierona do domu teraz. Jesteś, kaś ty. Nie macie. Ja, jest. No nie? Ja, Weź. dobra. Chodźcie panie, A ja mam jeszcze podpiszę. FIFA Alek, 2015. nie dodawaj wiecie, go! To dawno było panie. My się już boi, Paul. A? Halo? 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 O, witam. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Co to jest? A masakra. A masakra. Witam. A? Dlaczego ty tu tak po namku jeździsz?
A, bo my tak zawsze. Bo my tak Aha. zawsze. Ale to Nieprawda. Znaczy nie Fazy zawsze, mamy. ale fazy. No to nie Nieprawda, mamy. on oszukuje. Weź mu powiedz. I co? Mówię ci. Nie. No, Ty, Nanek, bo ja mam cię dwa Ty, razy, Nanek, bo ja mam cię poczekaj, dwa razy, wyciszę tu na poczekajcie, PlayStation. wyciszę tu na PlayStation. To dobrze, że mnie może 2 razy. Jo i moje ego. Ja i mój JJ. No. nie wiem co ty bierzesz, Loko, ale kuźwa wiesz. Że jak te 2 razy, nie? Wiedziałem. Jego mam podwójnie. Echo mi się robi. Ty, Banboy, a Normalnie powiedz mi- stereo na jednym uchu. Słucham? Twoja sekwoli to? Co? Ty, Że robisz ten na sam, przodku. którego do mnie miałeś? Ja nie robię na przodku. Nie? Nie. Aha, kurde, szkoda, bo Ja na myśl... testowym. Za cieśle robię. Idziemy na podwój, chłopaki. Co wy na to? A nie gołąbie? Albo gołębie? No tylko znajdę serwer, żebyście się mogli też dobić, bo... Dobra. Żeby Ale się... panie, jak wy chcecie gołębie, to ja wam mogę wysłać pocztą, nie? A to jak pocztą? Gołębia możesz wysłać. No faktycznie. No. Albo tego wyślę. Jak gołębia? Gołębiem. Gołębie możesz wysłać. Pocztą. Tak. Ale co, jak go zapakuję w karton, nasypię mu coś do żarcia, to on nie przeżyje? Przeżyje. Przeżyje. Ale to, ej, słyszysz, to wiesz co? Zrób tak trochę tańszą wersję, bo ta gołębica w ciąży pośli. Jak padnie ona, to będzie ich ten mały. Dobry. Dobra, dołączajcie się do mnie. Mogę zająć się tymi ranami. Dołączyć. No gramy dalej, Kuba. Robi. Ja mam Jakie wczytywanie ma to gry, a wy za chwilę dostaniecie przy moim niku możliwość dołączenia. R3. R3, no dobra. Dobra, to aż stąd wyjdę. Dobra. No, Czy ty masz? Nanek, coś powie? Nanek, weź coś powiedz. Mówię coś. O kuj, nie, weź, bo mam kurna dźwięk przestrzenny wręcz. Ja też mam dźwięk przestrzenny. Loko, dostałeś zapkę? Ja już się wczytuję. Aha, dobra. Dostałem, ale się wczytuję. Tego. Dobrze, Lecą dobrze, na przyjąłem. Ja człowiek inteligentny. Nie widzę cię nawet tutaj. Kurwa, w kogo ja miałem strzelać? Ja jest Richtig, dołącz do gry. A ty No. tak zawsze biegasz, żeby mnie podnosić? No, tak stoisz tam sobie. No, jeszcze jeden tu się znalazł, no. Jakąś aktywność mi ktoś tu polubił. Kurde. A już myślałem, że będę usuwał do znajomych za spam. Tracimy cel Brawo. No mi też to mi tu wyskoczyło. Ale to wy, panowie, głównie gracie... Ej, Tiger, coś ty zrobił? Straciliśmy cel Brawo. No jasne, zawsze biegnę. A coś nie pokazywało mi właśnie, wiesz? Masakra? Jakiś błąd. No. I powiedz, jak to jest? No. No jak to jest wybić się u Banboya na plecach? Tak. Skok subskrypcji jest niewiarygodny, nie? Ty wbijasz na jeden live w Banboya i nagle masz 220 subskrypcji, nie? A masz 110. To jest praktycznie drugie tyle. No ja wiem. No, ty tak się wybijasz na wszystkich, mówię ci, na Lemim, na Banboyu. Słuchaj, jakby ci to powiedzieć? Ja się tak, nie dość, że jak się fiksem w niedzielę urodził, no to co? Powiem ci tak. Ty, jak znasz jakiegoś youtubera, to nie ma, że się na mnie wybijesz, bo to jest kompletnie niemożliwe, nie? No. Ja im korza się lygnąć, żeby ja się mógł wybić. Powiem ci, że ty jak się na kimś nie wybił, to No. byś chory wbił. No, dlatego rozumiesz, ciągle chodzę po L4. O, cię panie. Ale Abrams, nie wszystkie gierki, które są na konsoli, na PC można zagrać na konsoli. Są ekskluzywy, The Last of Us, Uncharted na przykład na PS4 i wiele innych. A wiesz, że jak dobrze mi się wydaje, to ty powiedziałeś, że nie wszystkie gry, które są na PC można zagrać na konsoli. To też. No bo to tak. PUBG nie zagrasz na konsoli. No jak na nie zagrasz? No jeszcze nie ma. Jeszcze nie ma. Nie ma? PUBG, żeś tylko na się tego PUBG uczepił. No bo PUBG, no ja czekam na tego PUBG. Zagraj na PC. Tam znankiem na The Last jakie The Last of Us, to w lesie, co tam jest, jakieś takie... No byli... Tak, wiem o coś. O właśnie, The Forest jest kozacki.
Tak? No. Ja na to czekam tyle czasu, żeby w to zagrać na konsoli, że to jest głowa ma. Nie, no ty na to czekasz, bo ja na to pierwszy czekam. Jak na PC odpaliłem, Ale to... wiecie jaka będzie, wiecie jaka fajna gierka będzie na PS4, dla której Escape from Tarkov jakoś mnie Kuba nie kręci. Banboy, a na jakiejś ty imprezie? Czemu? No tu może jakoś wyświetlono impreza. On jest na domowej imprezie z Ja nie dziećmi. jestem na imprezie. A, ja się dziwię, kuźwa, że tu się Ja nie włączyłem. wyświetla, to jest oczekiwanie na graczy. No, czekamy. Rozkręcimy ten serwer. Słuchajcie, Escape from Tarkov to jakoś mnie nie kręci. Faktem, grafika, te boty mądre i tak dalej, okej. Ale kuźwa, co tam jest? Zbierasz tylko sobie loot i co? I zabijasz boty. Jakoś tak nie widzę tego. A czekam na gierkę, którą będzie można zagrać prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, w marcu, na koniec marca. I będzie można grać, jak jedna osoba kupuje grę, a dwie osoby mogą zagrać, bo to jest koop na podzielonym ekranie. No to jest fajne, coś takiego. Nie pamiętam tytułu. To będzie ucieczka z więzienia i dwie osoby mogą zagrać. Jedna osoba No, kupuje grę, to słyszałem a o dwie tym. osoby grają. Nie pamiętam jak to się nazywa. Ale to gdzieś reklamowali chyba na ten. No ostatnio było coś, na YouTubie nawet pokazywali ten. Pozdro Dawid. No. Na razie To targowanie też z botami też. To będzie tak, ale wiesz. Ten Tarkov jakoś tak kuźwa nie wiem. Jakoś tak. Kto odeszedł, że jest gospodarzem imprezy? A, masakra. Patrz, widzisz jaki jest masakra? Ja tu kurde na dwie imprezy jechał, a on z tamtej wyszedł. Obejrzyj. Bo już z Banboyem, bo już to nie Tiger. Ale pociśnie Nanek. Też mu muszę pocić. To będzie naprawdę bardzo fajna gierka. Nie dość, że czekam na Far Cry'a, to jeszcze ten The Way Out. No, na Far Cry'a czekam strasznie. I będziemy koopie z lekką. Siema Sydney, siema. Siema Sydney! Machamy Sydneyowi. Hello! Banboy, gra się nazywa A Way Out. The Way Out. Nie, A Way Out. A tu nie piszą The Way Out. Ucieczka. W każdym razie. No. Weź na tej wygoogluj. Jeszcze jeden tu. A powiem ci Banboy, że ja grałem właśnie tego Far Cry'a na Warsaw Games Week i mnie tak nie ściągnął za bardzo, nie? No, widzę tutaj sensu, tak. Grałem w niego w pół godzinki i tak nie podał. Tylko, że oni tam jakąś część gry tylko pokazali, nie? Jakieś tam No jedną tak, misję. tam jest pierwsza chyba misja, taka wiesz, bardziej pokazowa, ale jak to miało przyciągać graczy, to mnie to kompletnie nie przyciągnęło, nie? Dobra, No ja jestem, a był tam pokazany ten gościu, co tam ma być tym, wiesz, w Far Cry'u zawsze jest jakiś szalony. Tak. Był tam on pokazany jakoś ten? Tam był coś tam teoretycznie tak przez 2 minuty, ale... Aha. No bo właśnie... To trwało 15 minut, nie? I mnie to tak nie podeszło, nie? A w Far Cry'a trójkę grałeś? Ja grałem na wszystkie Far Cry'e wcześniejsze. Nawet jeszcze jedynkę sobie ogrywałem niedawno. I znaczy odstaje, nie? Bo to jest normalne, ale... No grafili się za tym. Z wszystkich Far Cry'ów dwójeczka chyba była największa. Znaczy... Najgorsza, Ja grałem trójkę, czwórkę Far Cry'a i Primala, ale Primal to ja nie zaliczam w ogóle do Far Cry'ów. Powiem ci, że właśnie Primal podszedł mi najbardziej. Ja lubię właśnie takie klimaty tego typu, nie? No to jest to specyficznych ludzi trafia. Tak. No ja mam właśnie taki specyficzny gust, że ja lubię takie typy, nie? I mi się to naprawdę podoba. Ale widzisz, Czy Peter był? Grali tam. O właśnie panowie, a wy gracie w ogóle w jakieś gierki z tego Playlinka? Ja grałem, nawet u mnie na kanale możesz znaleźć, jeśli chciałbyś. Kryptoreklama. Tak, Bad Boy. Ostatnio grałem jejku, jak to się nazywa? Ukryty plan. Ukryty plan. I ja właśnie sterujesz sobie właśnie za pomocą smartfona i to się... Ja wiem co to jest, bo ja grałem bardzo mi się to podobało, bardzo mi się to podobało. A mi siostra kupiła właśnie to, z tego co pamiętam, co tam mówię, to kupiłem właśnie... Kurde, ubił mnie! Ale dostanę to na święta. Nie, ten ukryty plan naprawdę spoko. No wiecie, tak to bywa.
Ale będzie co grać. Mam nadzieję, że tam będzie z kim w to grać. Joanna ma... Może mi się uda tych 5 zabić bez... Co? Joanna ma chęć. To pójdź mnie pierwszy. Nie, on turban na głowie. Sorry. O, to potęga. A właśnie, o co tam chodzi? Tam są jakieś... Jest za to potęga? Grałeś kiedyś w Baza? No, coś w rodzaju baza, dokładnie. Tak, to jest bardzo fajne. Ja w to grałem może 10 minut na WGW, ale naprawdę bardzo fajna gierka, można się nieźle pośmiać. To jest coś typu 1 z 10. Znaczy, pytania na takie tym to polega, nie? z różnych Pytania po prostu. kategorii. No, Sydney, i do czy końca- Pite coś będzie? do Nie, końca dzisiaj nie ktoś będzie to nic wygra. Na Pite, przykład możesz bo przegrywać, do pracy idę. Twój przeciwnik może mieć drugie tyle punktów, a ty go w finałowej rundzie rozniesiesz, nie? I nagle wygrywasz. To jest właśnie fajne. To można w każdej sytuacji można wyjść z tego, że wygrasz. A ile to kosztuje? To kosztuje z 7 dyszek? 79 chyba na sklepie, tyle samo co ten. Gdzie jesteś? Ale powiem wam, że bardziej się opłaca iść do Saturna, znaczy Straturna i kupić właśnie zestaw tych 4 gierek. Bo wychodzi wam po 5 dyszek. A po ile tona węgla u nas Sydney? No zależy kaj kupisz. Ja to kupię, znaczy ja tego nie kupię, kupię Saturnie i wysłałem po Ja, słuchaj, taki lepszy rozumiesz to 1200. Ile? Co się są poli? Ile? 1200. No to już sobie chyba teraz. Nie, poważnie, on się są poli. Ale z tą ceną. Czemu? Straciliśmy cel Charlie. No u nas jest... mniej. Ale to jest inny węgiel, on się są poli. A, tak, ty się kuźwa sam poli. No gadam ci, masakra, to jest specjalny węgiel. Dużo zajarałeś. Jeśli chodzi o te gierki z Playlinka, to właśnie bardzo dobrym rozwiązaniem To jest bardzo dobry sprawdź, jeśli chodzi o imprezę. Nie, normalnie chytasz go do rąk, a on się są góry, on już poli się. Czy coś, żeby pograć. Po prostu odpalasz smartfona. Tak, ściąga te aplikacje na fona. No, z tym ze smartfonem to zrobili. I to jesteś ty, to jest tak, że się fajnie bawili, że to jest głowa moja. mnie to To są i giereczki są tanie właściwie, nie? No te... No właśnie, znaczy jak gry na konsolę to są bardzo tanie gry. I bardzo fajne jeśli chodzi o znajomych, tylko trzeba ich mieć, więc Monelka będzie ciężko. Trzeba mieć, no. No szkurry! Przecież w łeb nawet Pomocy! Kurde. Ale rzeźnie. Kontroluję wszystkie cele. Wiadomość dostałem. Bo zaproszenia. Nie wiem. No przez. Sprawy idą. Lecę na jak. Kuźwa, ten czat mnie irytuje. Muszę to wyłączyć. Jaki czat? Tutaj na tym, na Messengerze, bo tam mamy tą zrywu i oni coś tam piszą, teraz a mnie to irytuje. Z lewej idą. Wiem. Ja lecę na C, zobacz. Maciej? Uwaga, wypuszczam. Toka. Puszczaj go. Tylko uważaj, żeby się nie zgubił po drodze. Wzorzec. Doszło. Manbo, czekaj, amunicję ci rzucę. Lecę masz. Podniosę kogoś. No, Ty, ilu jak zabiłem? 3 artylerią. No właśnie, to jest fajne, że te gry z Playlinka są tanie i można właśnie pograć ze znajomymi. I To jest dokładnie jak winę. to jest fajna opcja na streama na przykład, bo wiesz, 6 osób tam na przykład można sobie zagrać, to jest właśnie słabe ograniczenie, ale na tobą pewnie. można się fajnie bawić, jak jest tam kilka osób. wiecie, ja teraz w Sylwestra mam taką sytuację, że zostaję z dziećmi w domu, bo tak przyszła nasza kolej. I wiecie co będę robił? Będę grał w to jesteś ty. No. No to jest fajna opcja właśnie. Przecież ja jadę do znajomego, to ogarniamy sobie jeszcze parę osób i przecież też będziemy głównie Playlinka cisnąć. I ten wzorzec gdzieś tam znowu kurwa się pojawił. To akurat im fajnie wyszło. Jak ja mam wypuścić tego gołębia? Kwadrat. Ja się jeszcze nie załadował, ja to pierwszy raz gram. Przepraszam. To pięknie. Ojej. O szkoda, co do ślagu dochodzą bez tej cholery. Oj, goście, kurde. Tylko nie możesz biegać z nim. Podniósł. Wiem. Gdzie jesteś? Przepraszam. O, Szymek. Podniosłem, ale ginę, 4 HP mam. Leżę. Weźmy biorę. Jej żona. Nie. No,
Dobił mnie. Miałem co taką za świeżo skubanie, parzoną ale meliskę, kolano wypiłem. przestrzeliłem, to muszę- Nic mi nie pomogło, nadal się denerwuję. Uważaj, bo tam będzie Dziękuję, leciał. Denis. Gdzieś tam leży medyk właśnie. A ty nie, ja ciebie też tutaj widzę pierwszy raz. Jestem z tobą. No, wyszedł chłopaki. Powiem ci, że pierwszy raz to wpadłem do ciebie, jako do ciebie na kanał, to Tak, po tym cichu jak szedł, tak, po cichu graliśmy szedł, no. my kontra 6169 kontra Bandit Squad. Pierwszy raz wtedy wpadłem. I jak? Może być? No i w miarę okej, no. No nie wiem, ja bym tam już więcej nie wracał. Gdzieś tutaj jest. Ja też nie. Gdzieś się szczeliłem. Jakiś kurwa gościu za kolami, siedzi przed kamerą, pada w dłoni, trzyma. Z głosem jak... Czy już masz... Głosem jak Mozin. Czy już ci żona pozwoliła mu zostawić green screena? Nie, screen screen jest schowany tylko na wyjątkowe sytuacje. Jak się postarasz, to możesz, tak? Tak, tak. Ty, Banboy, ja nie umiem do was jakoś dołączyć, nie wiem co jest grane. A jak, ty nie grasz z nami? Nie, no nie dostałem zaproszenia. Oj kurwa, No to polecieli na... Chodźcie do sesji przez mój profil na przykład. Nie odradzaj mnie, chłopie, kurwa, no odrodził mnie po to, żeby mnie zajebał. Co się kurwa, stało? szpodelkiem, kurwa, do kopania, kurwa. Podjarany. Ktoś potrzebował amunicji, to tu leży... Leży tam za zakrętem. Pseudomozin. To druga. Teni, pochwal się, skąd? Jak ty do mnie trafiłeś? Ale chyba są Bo ja ciebie nad nami. pierwszy raz widzę. Mnie zawsze ciekawi, skąd ludzie przychodzą, Nie, skąd widzą, kurwa, o jak mi z kurde. tyłu Na zajebał. przykład w proponowanych mi raz wyskoczyłeś, ale olałem cię, nie? Jaki szery. No ja też dzięki. kurwa nawet nie... Bo jakoś konstruujesz sporo masz tego BF-a i tak dalej, to mi ci wyskoczyło, bo sporo oglądałem. Na początku zanim kupiłem i patrzę... A, no nie idzie, no szlak mnie trafi, nie idzie dołączyć przez tym. Na stream. Teraz powinieneś dołączyć, bo jest reorganizacja. No. Przez Pluton też Późno. nie dojdę. Ale to... Dawid, ale to są tylko plotki odnośnie Bad Company 3. Nie ma się co jarać. No, Podczas Wielkiej Wojny równie dobrze systemy może to łączności nic. wciąż były dość Z tego nie prymitywne i wyjść i dadzą... zawodne. Dlatego do przesyłania Będziemy się wiadomości kamieniami rzucać. wykorzystywano psy i No. gołębie. Słuchajcie. Dwie strony A na przykład rywalizują kod o to, WW2 która jest, wyśle przy pomocy fajny, ptaków w miarę. więcej wiadomości z prośbą o Tego, co wsparcie sobie pograłem. partnerskie. Tylko logo W nie ma momencie tego gram rozpoczęcia tego gry Battlefielda. gdzieś na No. mapie pojawi No się ja też, ja ptak mam z do tego nie gołębiem. gramy. Odszukaj ją, nim zrobi to wróg. Zanieś w bezpieczne miejsce, napisz Na kod. wiadomość Damek i powiedział, że... Ja mam kota aby przecież. wypuścić że on gołębia, nie funduje, musisz nie? wyjść na I ja otwartą już nie mam tej przestrzeń. gierki. Po Ale wysłaniu ja mam wiadomości kota. pozycję Jakiej gołębia gry nie zaznacza masz? artyleria. Do fundacji Nanek... Jeśli żołnierz Źle. przenoszący gołębia zostanie zabity, ptaka będzie mógł podnieść każdy. Mówię, że nie mam koda. Gołębia wypuszczonego przez wroga WW2, można bo zestrzelić, Nanek aby skąpi. wiadomość nie dotarła Ale do jeszcze celu. raz, co ja Wygrywa skąpia? strona, która poprosi artylerię o wsparcie określoną liczbę razy. A Kaj, tu jest moje 200 subskrypcji, coś mi obiecał za premium do BF-a, co żech ci kupił. No, zaraz ci powiem dokładnie ile masz. Poczekaj, zaraz ci powiem Ale dokładnie. ile jo zdobył? Joseta Ode 100... mnie zdobyłeś całe 209. Ja, na Jakieś pewno. Ciężkie deale wychodzą, kuźwa, ja widzę. No, mówię ci. Przecież O, gdyby gdzieś- nie Nanek, gdzieś ja jest bym z wami tu snajper. nie grał. No. Bo Kurde, ja na nie ty. miałem na premium, żeby sobie kupić. Podniesie No. mnie ktoś, nie? No, podnoszę cię, czekaj chwilę. Ja nie dziękuję, ani w dupa mnie ugryźć. Na live mnie obgadywać. Idź tak. Cały tydzień ci dziękowałem, a ty taki Nanek, a ty w dobrą jesteś. grę grasz? Ty A ja mam zobacz sklerozę. sobie stare streamy. I wiesz co? I teraz mnie poddenerwowałeś, nie? Teraz się kuźwa zablokuje, nie? Nie będziesz ze mną grał. Masakra. Nie gwiazdosz. Wiesz jak było. Nanek chyba w inną grę gra. Jak Nanek inno? odpalił Minecrafta w 4K w 60 FPS na Jeszcze, i z tego też widzę, to Nanek ma bluzkę z zielonymi paskami. skoczyć chyba przez ten murek. Fajno, nie? Kaj to Ja jest. to chodzę po całej szafie, szukam bluzy, żeby nie była z zielonym, a ty takie paski. No i co? No piękne. No i co? Byle jest przeźroczysto. Zielony teraz modny. Zielony No. modny godusz. Jasne, i tak go nie widać. Właśnie dlatego modny. Bo to jest Ej, wyciepcie tam kogoś, macie drużyna pełno. Manboy. Zlokalizowaliśmy gołębia. A no faktycznie. Przeźroczyste masz. Skubany. No tak, oglądasz moje streamy, dziękuję. No przecież wbijam. Przecież ja No mam ja. na telefonie mamy, telefonie brata i na swoim. To musiałem musiałem ze swojego wyłączyć i iść do wziąć mamy telefon Wszyscy zobaczyć. są na Bo C. tak to byś w ogóle nie miał osób na streamie, nie? No ja wiem.
Jeszcze muszę boty ogarnąć, żeby ci komentarze pisały. Kurwa, O. no przecież. Chodź do nas. No lejk. No biegną. No ten. A ja nie ma z wami w drużynie. No nie, teraz już powinieneś być za chwilę. No teraz jest tych. Ja już kurde tutaj 4 zabiłem. Pierwszy jestem w połowie. Żebym cię rozpędził. Skąd, kurwa, skąd? Zaraz tu mnie poleciał? zgaszą, kuźwa. Duch święty. Jak zbierasz, to napisz wiadomość przez Facebooka. To coś poradzimy. Ej, co za łobuz? No kurwa. Nie. Przecież gdzie się nie urodzę, to kurwa wypadam na kurwa. 5-0 i teraz będzie 5-1, no. No oni pociskiem go nie trafiłem, halo. Kurry! No jak ty to grasz? Przebieramy A. Tiger, to wbij sam na gołębie. No właśnie, Banboy, bo ty masz, jak się nie mylę, widza o podobnym niku do mnie. Bo raczej Wickę! Właśnie, przepraszam, Wickę. Tak właśnie kojarzyłem, że to Wicka, ale nie byłem pewien, więc powiedziałem widza w formie Jak on się nijakiej. podoba? Mam. Dzięki za miłe. No. Tylko masakra jest ten rocznik trochę wyższy chyba. No spoko też będę na pewno. A to ona jaki rocznik jest? Spoko. Ten co ja. To na razie trzymajcie się. Haha, no czyli, to teraz się dowiesz. O, loko, To wstawaj i się dowiesz. Czekaj. Napiszę Co, Tiger, podanie, mody a odeszedł? Tylko nie na rozpatrzenie go. No, leciał właśnie. Kto tam się tak rozpędził? Jakiś Szymek się rozpędził, ma 5-0. Puściliśmy gołębia. O, Nie o. zgaduję, no. No, szybka to powinni wyrzucać ze serwerów. Gołąb 98? dostał naszą wiadomość. Co? 98, że ja? No. A, O kurde. To na plusowo hopok? Ja ty, nie wiem, kompletnie nie wiem. Ja ci powiem tak. 8-6. 7-6. 7-6? Nie, Emeryk? Oj, ty ciulu. 8-6. Ja ci powiem tak, ja mam syna 10-letniego i dolicz to dobrze. No to co, miałeś 15 lat? Albo 14? Dawaj, nie gadaj. To nie wiem, dobra, to będę stawiał wiekowo. 33. To już teraz to, Pierwszy wiek. teraz to już przesadził. Wiesz ile on ma? 28. Podnieśliśmy gołębia. 29. Nie no, to za mało. Nie no, bez jaj. To z jajami Z 29. jajami to ma dużo. Nie, a tak naprawdę to ile ty tam masz? 30. No to gotowe. Podniósł gołębia. To blisko byłem, kuźwa, bo nie mogę... Daj parę blisko. Powiedziałem 29. Jak pierwszy żeś powiedział ile? 9, 8? O, 9, No 8. słuchaj, to Dawid sam tak, pisze młodszy. 8-7. Gadam z tobą pierwszy raz w życiu, a ty mi każesz swój wiek zgadywać, no panie, no. A jak idziesz pierwszy raz z dziewczyną do łóżka, to co, zgadujesz ile ma na liczniku? Ale tego Ja, problemu on ma taki wywieszony na pośladkach. Kaj na pośladkach, to normalnie wiesz. trzeba dobrze rozchylić. No. Jak już sałata wychodzi, to znaczy, że to już jest chłopie... Tak. Olej Jak trzeba wyrobiona, wymienić, to już przegląd nie, zrobić, łańcuszek wymienić. Przegląd. Przegląd dobry zrobić. No. Bucik mi dzwoni, ja do roboty... Nie, na nockę mam. Inaczej nie mam. Mam były nad głową. Ja wiem, dlatego się kładę, a ty ich zabijaj. Tak robimy. Na ziemi tu glebią. Mam gołębia, zabitego. Szczerze mówiąc... Dobra, nic kociki, ja uciekam. Ma takie ostre, takie wiesz... Czekaj, dogramy do końca. A ile zostało? Przeciwnik podniósł A co ty, jeszcze nie jesteś na serwerze? No jestem, ale kurde, No, już jest późno, ja muszę się do roboty uwijać, kawa wypić. 3 minuty. Ewentualnie 10. Powiem wam pany, że ja muszę te nowe konto w ogóle stworzyć na tym Skype'ie, nie będę się nazywał Kacper, ja pierdzielę 2219. Konto z czasów młodości. Młodości powiadasz? No jak się miało te 9 lat. Odnieś do dobra. Przejdę. Czekaj, to ile to było? Rok temu? Nie. O, grany Nie, półtorej. Granaty! No zarąbiście. Danek 5 metrów masz, 6-7. Nie umiem liczyć tak daleko. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Ty ciulu, przebiegłeś nade mną.
Aha, tu leżysz. Sorry. Dawaj. A jasne, to jest powiem, że specjalnie to zrobię. Fajnie się strzela. Przeciwnik podniósł gołębia. Gołębio maj. Kurde. Nie wiem, czy dojdę. Ale wstawaj. Słyszałeś zaraz? No kurna, w tym wieku to wiesz, różnie bywa. Ach. Ja Tak, muszę podleczyć. Dobra, tak mamy gadają, że w tym wieku nie Bongo, bywa. trzymaj się, Tiger. No, hejka. Sydney, my chodzimy na 24 na Budryku. Ty na 24 masz? No, ale muszę iść wcześniej lecieć, bo mamy podział. Jak ty tak nie zasypiasz, co? Co? Normalnie. A no tak, bo ty śpisz do 17, potem nagrywasz godzinę odcinek, kończysz go montować od 19, a potem chcesz grać i nagle aktualizacja i kolejne pół godziny z wami. No. Jak potem zawsze. grać jest 23 albo 21 i grasz godzinę i na tym się kończy. No. Tak mi pięknie życie mija. Życie z Nobelą. O kurde! 93. Kurde, czemu ja zawsze na lepszych trafiam? Wiedziałem, od której wracasz, to tak. I kiedy mogę z tą zagrać. A teraz się wszystko pochłoniło, tam się pamiętywać nowego grafiku. Dobrze! A, ty masz Sydney cały czas na rano, no to widzisz, to fajnie. O kurde. Ja też po tej gumce będę leciał, bo trzeba się wyspać. A przestań! Ja jak chodził na rano, to chodziłem Ja też o o 2 spać, a o 3, znaczy o 4 stawałek, także. No ale ja jakbym miał tyle lat, też bym tak chodził. Ja ci się nie kozał tak w czas urodzić. No widzisz, ja też bym się tak nie kozał, a jednak. Po ile godzin pracuję? No do oporu. Za ile płacą? Nie, no to różnie jest. Czasy musimy przybrać, bo nie zrobiliśmy do końca tego, co my mieli zrobić. Albo mi się nie chce iść piechty po szyb, to wola z przybierańcami wyjechać. Kurde. W ogóle pozbierali nam na normalny wyjazd, no cugi pozbierali i dobre. Tak tak się dzieje, Dawid, jest czasem. Kurde, biją nas. Biję. Ej, poślijcie tego gołębia, bo ja muszę kończyć. No jeszcze albo my, albo oni i tu będzie koniec. No to oddejcie im. 1 z 10. Bo są lepsi. Nie wiem, nam tam nie było, to żeśmy szybko wygrali, ale teraz on jest. Świnio. A wiesz, jak ja cię lubię, nie? No ja cię też lubię. No, my się bardzo lubimy. No to co, Masakra, przyjedziesz na ten IM? Nie ma problemu, jak mi załatwisz nocleg. Nie ma problemu. O kurna, wszyscy załatwiają nocleg. Na A ja tu musiał płacić. No. Kurry. Lokko, to wpadnij z żoną do mnie, nie ma problemu. Tylko mamy ogarnięte. A, ale u mnie będzie fajnie. Żonę trzyma jak najdalej od Nanka, bo on ma takie dziwne zapędy ostatnio, nie? A, zapędy. To żona niego trzymie daleko. Ja się będę pilnował, jak on ma dziwne zapędy, to ja się będę sam pilnował daleko. Niszczenie wiadomości, nice. Tak, no to Tak są te dobre zapędy. On ma takie swoje dziwne, prywatne fetysze, nie? Więc... Dobra, nic kociki, bo jest 20 poja się muszę zbierać. No trzymaj się. No, Radek. trzymajcie się, cześć, dzięki. Widzimy się z Tej roboty. Ja będziemy się zaś słyszeć następny, jutro może coś ogarniemy. Dobra, trzymajcie się, to tam Masakra zaś mnie nie obgaduj całą godzinę. Ja ci wszystko powiem. No, trzymajcie za słowo. No, trzymajcie się, miłej gry. Miłej. Dobra, dobra. To nic. Ja tu kończę. Dzięki za dzisiaj. Jeszcze się przełącza. O, na to. Dzięki, trzymajcie się. Fajnie, żeście byli. Także do jutra. Jutro też coś pogramy. Jak będą siły. Trzymajcie się. Dzięki.
Przeciwnik podniósł gołębia.